Fiafia Mai. A lot of an offer the tato direct transfer to posima yellow tupe le tato account, mafa mariena facility lungo telefoni, mafa tino la foina o lau tupe, ai nga fapitoa. Mora tungi no pidio le vai, moli, tonga tupe so se fale tupe Samoa, beto tongi no nga tupe le nupi fa Samoa House Corporation, por Samoa Land, paso se au tanga Samoa, o lopa fai na fatino uma ile tato au nanga o le easy pay. Mana tua fa so ponia so se vai nga sila yo tato lala, o lo avano fo yo tato office tolu yo tara o tahu huma mangele. Me fa ngale Pacific Easy app por the direct transfer, me fa sawa ilo taimi. I see you na fa sawa ina tupe o tonga tale benisini. Mon hisio fam talanga bala au le o varselau o tasiono no. Ponu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa, ma le lua fitu ono fitu iwa valu fa. Pacific Easy o la ba anga mo tupe fa mo modi Samoa. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa tol sulima tau sanga tautua ma o resta leino fo i mole waino lo mota fal sam fat fainga luenga fa peli pe ino vai vela mo nga umu fal au mai lo waleni o amos electrical il o lua fitu lua no tolu no fitu no lua o lua fitu lua no tolu no fitu no lua. Talofa Samoa o Ateshna Ryan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. Radio Samoa. Taslima i vatolu. Amo. Faitawina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. O le talifile moe le leu e se nai leita. A le upu whati ngā e tupu ai leita. O lolo whaiva e popoto e whawhiawhia tangata I le poto. A ongutu e vale lea, e luai mai e liwa lea. O lo I mea malawa whonga I oma. O lo matua sila I e ami o leanga, ma e ami o le lei. O le lolo whaiva e malolo ai. O le la au o le ola lea, a le laulo whaiva whapio pio e momo ai le loto. E te atu e le vale lea o atu alona tamā. A o leo susta e lea o inga e whautauta lava ia. O lo I le whale o le amio tonu le olo e tele. A o le popoanga, wa iai lea I mea e maua e le ua amio leanga. E whaasara lau ina le poto I laungutu o e popoto. Ai le whaapea loto o e vale lea. O le taulanga e amio leanga e inosia lea e Iova. A o le tatalo e amio sao o lona lea fiafia. E inosia Iova lea lau e amio leanga. Ai alofa oia I le ua tausisi atu I le amio tonu. E le angale o inga I le ua tu ua le ala. O le ino le o inga e oti lava ia. O se o li ma le maria. O lo ilu mo Iova ia. E le siri e ona whaapea o loto o tangata. E le alo fale tauemu I le o iantu iante ia. Na te le alu atu I e popoto.
o le loto fiafia e tupu ai mata fiafia. A le loto whanonoa e momomo ai le anganga. O le loto o le ua mafufau, ua sa ili lea ili poto, a ungutu e vale lea ua ai ili valea. O aso uma o le ua tingaina, ua leanga ia. A o le loto fiafia o le tausaminga e le au noa lea. E sili ona le leo se meititi, a o iai le matau ia Iova. Ili olo tele a o iai le atu atu vale. E sili ona le leo le whaarumanga o la au aina a o iai le lofa. Ili povi ai le whare povi a o iai le ino ino. O le tangata lotoa, na te whaatupuina le misa. A o le whaatoatoa e tu ule le i ante ia le whinaunga. O le alo le paie, e tu sama le aila au tui tui. A o le ala o e amio sao e whaalau le leina lea. O le atali poto e whaafiafia e ialon tama. A o le tangata valea e whaalea ngā ina e ialon tina. O le valea, o le mea e ori ai lea i le ua le aiso na mafaufau. A le tangata whautauta ua savari o ia ma le amio sao. E whaolea o ngā ina mafaufaunga pe a le ai se whirifilinga. Ai whaatu mawina i le lot, ai whaatu mawina li to tele o whaipule. Olo i eile fia le tangata i le tali antu olo na ngutu. Ma le upu i o na aso ua tatau iai, e le leina ua lea. O le alo le ola, olo i lunga lea i le uapoto. Na ia alo ese ai o ia i se oli i la lo. Elia ina i ova le fale o e wha mawalunga. Ai whaatu mawina e ia le tua oio le whawhine woti lantane. E inosia e i ova mawhauwhaunga o le ualeanga. Ai sao ona le lei o upu matang o fie. O le ua mata pe ai le oloa. E whaati ngā ina e ialo na lava ainga. A o le ino i mea alofa e ola o ia. E manatu natu le loto o le Hamilton. Na ia fai se tali. A unguto e ami o leanga. E luai mai ai me leanga. E mamau Iova i le ami o leanga. Ai whaafafonga mai o ia i le tatalo e ami o tonu. O le mamalama o mata e fia i le loto. O le tala le leie le lolo a iwi. O le talinga ua whaalongo. I lea o inga e o lai. E maulea whaatasi mai popoto. O le na te ena mea e a o wina. E whaalea o ngaina e ialo na lavaola. A o le whaalongo i lea o inga e maua e ia le poto. O le matau ia Iova. O lea o inga lea e poto ai. E mua fo i le wha maulalo. I le via. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia linga Philip Fusi linga. To ia whaapō linga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele. Saloma, le tuo lo file
O se tala Fiafia nei mo ila tolo mana miele vai yesi, vai sa salapa bale vai tamalingi, mai le Samoa herbs, ua mawhaine o na whaatawa tu le tātou ofisa, a le TR marketing ila mauto Samoa I mangele, e nao le lus futala le tau le vai, ma e ave le wha mua ia I lanto weanga I mai le ofisa, e totongi mapiki a lanto vai, morisi whaamtalanga whao sota iane, ia le olua tasi o lua o lima valu tasi fitu, monisi whaamtalanga, e le tātou vai esi, vai sa salapa, ma le vai tamalingi. E Fiafia le mana rental se whailong antula na whabitoa mole masino se tema o ke topa ma novema. E luse fulupasenio le apa walano e le tongi o tavale. Pe a tolu aso pe silia to foile umi e te whao ngai nai. E mawhaiona piki le tavale mai le malewa lele I whaleolo. Po o whangali, whapelo tātou ofisa au tui ala fua. Pe momoli e to foile whaletali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whabitoa. Olo iaia tātou insurance cover e te fili mai ai. Ina ni tupu se whalewelave ai olo iai le puipuinga.
Mara tuolo i le tātou account i Nusila, be la fo sao fo i le Moana Rentals, e whaonga i le Pacific Easy, be whaonga fo i le credit card, e whaatino i le tongi i nolo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau, o tasi ono, po numera masani au kilani o le lufitu ono fitu iwa fitu fa, po le lufitu ono fitu iwa valu fa. Matalo sanga e transfer oe i le Moana, be asisi ane le Facebook a le Moana Rentals, po le tātou upengata whailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe au e malanga asiasi i Samoa. Papito maua e le fruit shed. Pusa piso po Pasifika. Se lau lima fata la iva. Pusa tayo a Palaiti. Five ta la iva. Pusa pipi. Ono valu ta la iva. Pusa eleni Ocean Best. Cholo wano ta la iva. Susu mai i le fruit shed i tutonu o le shopping centre a Maangeli. Tele male ano anua yo whapito mo le nei vai tau. Wa ai te wo misi la wavanoa. Ele le nei whapitoa. Asiasi mai loa i le shopping centre a Maangeli. I le fruit shed. O e mo mia se fai moli mo ngā luenga o lo mauta pisinisi po malu tāpua. Mana tua lola matavanu electrical o te vanga Filipo a kau o silia ma le lusful tausanga o tautua i ngā luenga wha e le tise i Samoa ma di usila nei. Wala au lola matavanu electrical i le olua tasi lua tolu iwa wha. Olua tasi lua tolu iwa wha. Moni quotes pe filo i fo i whatala no ngā luenga o loo fuafua mo le wha i unga o le ring tausanga ai mai se le tausanga fau. E mawhai fo iona e emaili i le info@matavanuelectrical.co.nz mo di si whaamtalanga. Nola matavanu electrical i le olua tasi lua tolu iwa wha. Olua tasi lua tolu iwa wha. Moni quotes pe filo i fo i whatala no ngā luenga o loo fuafua mo le wha i unga o le ring tausanga ai mai se le Luas puluh walu minuto lau cede le tula sef le tula iwa terminal we tato le tayau wa mai fo le fitawino tato wa o polpoto mo tato piona yei le nei tayau le fata otom tapo suma lima tai buanga fo nal tato pokalame fanga solo nei tayau le slulu o nga tolo le vaya solo tato e tuta manga wenga ya malo le sai malo fo fa malosi malo fo el faiva ya le nei fo tayau to telo la tole na na uswa ile amtalio fo nga wenga mata ele nei tayau alfa talo fo marfa feiloi ele fo ilavo no tu o tatu fa talo fatu ile pa i molungo le tatu wa tunu le fo mfai no mafto mai nei tayau ele manato tatu lava o le tatu ya ile nei tayau mai moto malawa tono fo fenga luenga tono tavale fa talo fatu al proclame ya to o malava nei to mama nei tirama tua malo se fo la lei malo fo lang matafi fa talo fatu ya o to ya malo le on sai malo fa malo si la fenga luenga le tua fa talo fatu fo le nei tayau malo se fo manuia nei tayau fo ya balolo tato wa tunu mana tolo manuia nei tayau o nga tolo le vaya si tu te manga luenga le fo tato se e mai ai tu te ma fai valo filima masani nai fa na fo ya onga na moliatu lanto ila onga o ma fo malve vesi la to na yello tamaiti ya la tato pisi dor kilisi o ma lo tamaiti or kilisi de la ya tato Diso tato pokale fanga solo nei tema le tai o fanga solo tu nei tato musika pokale masa de tato o talanga ya tato so inga sa masani matato Samoa pe ona i fole to tu balanga sunga fe yaonga le sunga yam tawai dokta ta ya to tunu pe ona ye le tato pokale me talanga ngana Samoa le to mount tato fata se foi le tato fe yaonga le tai
Ia so sanitele le mo tātou vai na ia avanoa ia mana i ta upu ia ngana Samoa e talalo fala utele ia mo nei whanau ta penatu mo la tu suenga ta penatu mo le tu sanga la tu ta upu wa le o lo to avena fo tatu ngana ta wala le mo tātou ia wala ni ngalo ia le fopoponga o tatu pukalame na ile taiao nei ta le tu las fulu ia ola am foi ona te fasalowina tatu tale vai fanua pa solo ni so tatu pukalame ia ma le tolu ngolongo lava le pukalame le fionga ngal mana vai fangalona seri mo le soifua malolo ina o tātou malolo soifua laure lei lagi mata finei taiao malolo fa malolosi mata ko fio le sumba le la wala va unga luenga na wa usua ia le taiao ia ongo sa ia lungo se lengi Sabor,
lei vanua toa the lesta lei vanua satau bi mai now satau bi mai now satau bi mai now Sabwa de aniki da kau koira keda nangon era sabwa de aniki da kau sanga indi tu namat era sabwa le kiabi abi sanga indi tu namat Tadi mai o tata po kala le tau le tau luas futolo minute talo le tau las follow lunga tau tu la langa si fonga le Samoa ja si liba futolo a mo le nei fu ja o le asolulu o nga tonu le vai se fia manga luenga le fengai mo tata wa tunu ma lo la vole ona sai ma lo fa ma lo si ina u se variato tata po kala me Samoa o lo tau tu ai fo di sunga fo mai di sunga fia onga ya o le tata nganga Samoa pe ona ye tata so ta inga ia solulo vai aso te tasi nei la taiao Fiafia o le te bos fa poponga le poklame ia taulanga pe mo tantou taulongolongo te fo ia oi nei poklame fa ngoina o le talatalanga i le tatu ngana ia fatalafatu malanga fa lo le taiao la usunga fa yaonga ia la usunga fo de fo mai o le tatu ngana Samoa le o lo ngalue ia ai bese fo so sali mo tatu wa tunu la fa soa ia le o ngana o le fo wat tala mai ai ia le atu ponpona ia iso se tafa lo langi le alo mo fai no so ani na tatu wal mo fana ia bese foi tatu ainga tatu umalava ila o foi tatu malanga tono tatu wa tunu pa talo fatu nei taiao malo se foi la nei malo foi langi mama ia talo falava tia tal foi le pulenga foi male malo le fainga venga le tiu Samoa male fo mai so tatu tunu i fanu ngale lei mai lava yo nao se ia pai nei ia mai I maunga tele se I pa ia mungaiti pena foi ile lalam papa au foi au ona sina le tua o fa pena na fa fale le malu I fatafaita ulanga I fia wase no nga manu mo Samoa ia tarwai ona ole manu ta taimi ona tele se mata upu la ta fa so ile so ia ole afa ta lu fa fala wi tele atu ile malu tele le atu no ia ila tolo atu no fafo I fa pe ila tolo fa pena na lalam papa au Samonei ia fa pito au ngafa lava se fa ta lu farta pol kalame le talanga ia lo mfa na ole atu no malo so I fu manu ia malo fo ile langi malo fo ile faiva fa taima vi ia le fai si o pisi tele foi tu tuangia o fa lave fale ainga a o le lava lo mo le noa ia eti se ele tanto no fo a wale fa o wino tanto proclame le va yaso mo le va yaso mi te pitanga lea ono tala pe o le noa eti fa so ma ele tanto ngana so sanimo na e fa nau ia e se foi o tanto tangata o au mau ia tu ni fafo pa malo fa tai ia ili to fa tala ma le so sani ne o tanto tangata pe ona ele tanto proclame o ma le va yaso lo sunga doctor ia malo lava le on sai ia o se vai aso pito isili foi ona pisi nei vai aso ele mapu lama le tele o fala me lave ia me se foi o le malanga le maliu maleoti ia fa mai se tu foi le nganga le tua si o anti o ane tawa mo wala o ele tua o kilani ia le vai aso fo e wina mai ai Samonei fa ia on to sa ninga Samonei tasina vai ngalo fa pena ona pisi tu foi neva yaso ia foi nei fa mai se tu ai fa nau ia me se foi fa nau ia male ai poto ia onai fa la lava na so I fuanga lava o tato ia le mapu mal fa la velave ia le foi fa la velave ia le fido ia inga pe o se vaenga na fa lava foi si pisi net vai ta le tele o fa la velave fa la inga sa o le lei malo le o si ainga malo fu fa ainga le lei mo ni saunuanga e le tu lava tu lango fa lave pio fa lave fa to afilo ai
po le ale ngofo me lisi ainga i le ngofo me lisi ainga ia e no for tangata ia i lona no fuanga ai a le ai angi me fa bla ia ele felo i fo o le taua na ia ai fa tai ia o le lava e taua so sani telele amoni o tatu ainga wale ia bale o si ainga ma le fingo fa bla ia ai fa malo fa tai o le tulanga pi o nei le tau nei o le tafa soa Dr. Nita yao la taru sa ona taua yo nei vaenga ia ai maise e se le mana yo vaenga ia tau tala ia i le tatu ngangana o upu o le whamtalanga o upu au tau nei la ta fasola le swingol ngangana o le swingol ngangana e le ngata o le ngangana e tau tala i tangata au tu singa fo ila upu te tawana iai o le sile vaenga ko va ai ma ka falongo ila aso ia au o mangi kaimi o ka se kero le swinga ma nei ala o le wo mole vanola e tala ia ma fa ilu fo tulanga o tulanga il swingol ngangana tanto wantunu ia malo fa tai tia atonu se lao le fo ile mo fu sia manu e vatuelta u fa so ta po kala mo talanga fa so mai la tu fo yo lo ia to mai mta u puta ngana o le vanga mo la o le tatu ngana pe e tau muli ile fa va po le structure le ngana Britania pe ona fa pe na man tu fo ir tatu ngana o le asa tu winner tatu ngana missionary nga ile ngana tustusi tatu aya ngana o le ngana tautala e fo isa so i fu mo la mai tatu tangata peitai ina tawai lo tadia missionary ona tamo fai do le tu tatu ngana ile ngana tustusi ile written language ile tu langa lai le mai tau fo ile nei bai tai ua te le ale suinga fo ile ua mai tawina le ngata tala fa leo tatu tangata ai fa pena fo ima le tu singa upu le vinga lo fo talanga le bainga mua la mata te fa so ai suinga ua mai tawina o le tu langa le ile ofi mai ma tadia fo i tatu i mea o fa te konolosi ai sirsira nei ile bainga mua le tala o tatu tangata ile swinga tele ua mai tawina ia tu lo foi fa fonga mai si vaenga le ta u fa fine pe foi le tasina vaenga tele al swinga le ngana foi le um fa ona la to tala ona ole la to foi na tu lo la tu soi fuanga ole vingo lo tala wa ia la to ngana le ta ni ta to le ngana eva po le slang language ingana fa fini e pe foi lele wa ela tu te fesu ia le fainga fa upunga e le vai taimi no fa longa e fa fine o sa wale tu ingana le fa pe fa te inga e te anu ifea o le fole vainga fa pe e te akaluku iki feke aka pe te fa pe na le fainga la tu ngana tasi mai wa mai tawina male si itu ainga ngana le wa mai nei pe tusi i me o text o telefone pe tilo ne ia le o tau fa ai le tele o me anga tamai tini wa tusi fa apu fo ile tusi ngo up pe tinga tusi le upu le tangata na o le ti o le nga o le ti tusi fa apu le upu ia tu si foi le upu le ole fa tu so wa tu si ole tu si le mata tu si ole fa wa tu si le numero fa e po tau mo mai ato le fa so mai foi ni si foi yo ile to mai fa pitoi taungan ile mata upu le swinga le ngan Samoa sinamta fa fitauli waria mai ile tulang fa pena o si swinga walia e tele mai o le manino le tautala fa le o tangata ile fa nga ina o le low ma le lo fa nga ina o le lau ma le la o la ato o la peni e o foi la le au fatu pesi wala tu fatua foi fa tunga foi o la tu pesi e pe foi ele o il fa nga inga le low ma le low lau ma le lau pe foi le o tala fea ngai isi time
O le si po I upu masani lava o le ifo ma le ae. E me o le talanga whaitainga a e ala ae. Ia o mele le si tuenga me o tangata lawa el niwa mai. Adwa ai lalo. Ia. Le e whaamatala e whafosu nia ila na tusi o le ti matale ngana. So ngana na swing o tatou ngana. Le au ina mai tawina fo I te minei. Mo le so swani alom whana wale atunu. Ina ia sa o la tu whaunga ino ngana. Doctor. Pene vai mata no ta faso. Mahala ia tele la le vaenga le o le wata o I le swinga o upu. Swinga o upu le ngangana. Amar tuala, a faila se fai upu. Wa sui upu. Sui le fale, sui le skating o upu. Ai pia lai mau malewing o le fai upu. La se afianga o le ngangana le atunu. Ingi ko nga skating fapia. Ole afianga o le tatou ngana ona o lea e tamu whai nei le mtanga luenga wao. Ai mese foi le foi tamu whai ia investiena wa I fafo ia o e tatou ngana pe Victoria ina le MIT whapena foi ia pilan. O lea e tamu whai foi le ia matonu o aonga. Ina ia whaatu langa le lei. Le syntax and semantic. Le whaonga ina tu singa upu ma le whaoinga ngā tatou ngana. Ai o le papolenga. E le upu le mafite le ai tatou nei le whaonga ina ia o ngā o le ngana pule pule. O lona afianga o pule pule ai le o tatou ngana. O le isi la vaenga o ta whaasua I le tūlanga le o le pule pule o tatou ngana. E le whaiuna alofia le tūlanga le o le code switching. Male pailinko. Le whaonga ina o ngana e lua. Ato no se tasi fo I loa I le tūlanga na laina tau whaofi le vaenga na as a method. Po se metutia o le o le ngan Samoa. O le tam whai fo ina le ina ia whai ngofie le o le ngana Britania. Mantua fo I temi fo I au tatoa o ngai nei. Ta ule ngana Britania po le ngana Ingilisi. O le pangi turi aitu. Ma o le fili na o tatou Samoa. Tamiti Samoa. Pea aven ta ukule Ingilisi tonua o ngai Samoa. O le si whai lor piri o tanga o Ingilisi. Ia ngofo I kua e whare o ngafo. Nga le pe ni fefe sa o le tūlanga na ele ngana le Britania. Pe sa whai ma aitu o le awa e malu ia ma whewhewhe I tamiti Samoa. E le ngata fo ilan, nanga le sa tupu le melea, o le English speaking rules, le tū la whono na sa whai e te lewa onga nama I te. E te ofi loto ale a onga. Sana e toi tau tala wha Samoa. E tau a onga o le ngana Britania. O pera tū langan na, ua ma mawha te le ai lea avenga I tamiti Samoa. Lea na lain tau wha aofi mele o lea. O le bilingual in education. Papenga foi le whaonga o le code switching. Me foi le tautala wha Samoa. Ia, ala weisi na upu pālangi. Venga le tonu whamtalanga le ua. Le ua whai. E ua maa tele le tautala tatu tangata. Ma o se suinga foi le nai tā ua tele. Me leo le alua tala noanga whama ia. Ua matua lava information na whai le tatu whina ua whamsino. Ia. Ito nga whapatala nga whapena atonu foi ona e foi isi teimi te tautala I whapena. Ona peise mea ua masat le tatu atunu. Pe tasi nga vaenga o ta whaasua ta te tala atu. Atonu foi ona e mo mwisi na whaasua mai nisi vaenga o le atunu. Maria, doctor, le ala whatu lau sunga fo mai e. Ua mana ia tele vaenga ia. Nei te ua o atu e ni ta fisili fo ia le tūlanga lea. Ia ala whatu ia. Ia e ta ua lea ta amata I le nei tai au. Ai atonu ni te ore lava sta taimi ta tu watu le polesta pokala me foi na e umai wa matua mana ye telo upuna mo ele tenu ia asa no ia sunga le faiau ia pe ole tulanga na ai ma fo faune ye walanga ole e il fina mo il fangai ngol ngi malenga ka le to tele ala auto stala le fai mai ole ngana ka ole ngana na sa whaonga ina Samoa na mua. A ole ngana ti, ole ngana le whatu a whaonga ina ua mai missionary. Tasina me o li difa I le fina mo. Ole minga ole whaasua. Ole tūlanga fo ile pe atau tala ole ngana ti le whaonga ina. Le whaonga ina nei ole ngana
mo tusi ngalo ia talanoa ngalo ia formal language le ngana ka ole tautala leanga foi le ole ngana o launga foi le fa nga tatou ngana o launga fale polo i pole ngana foi le e tala no ai tatou ia so uma e titilo nei tautala tangata Samoa tasipa luas fu fatustusa le tautala tangata Samoa temini te leo le sesenga te le lopo e mata i le ata leo le moana South Sea o le ata ti fanga mua na sapu e Samoa le sapu e le fiu anga safu nei so va so o mai lo ma le ata ti fanga le sapu e le tasiva le ata leo le return to paradise a tango nei la e ilo mai mata toto a yeina e tango le ilo le tautala fa leo tangata o le tele o le senga o tautala tangata mai le ata nan pu e siva lua fa o le moana South Sea ma le ata na le pu e siva fitu sfuru le ata leo le o le return to paradise o le winga lo fa mtana e tau fo ia la e tala noa tangata e fatu stu le taimile nei ia lewa sila le mele we e fa maonia le mele te fai atu il mele le code switching le alua o le tautala fa Samoa tangata fa ofi mai fa Britania sau i tonu mai fa Britania ai mai se lava fo i le tangata fo i e pe fo le unisi tangata e pe a fa longo lo tautala a fakas na te ile wa afia ai lana tautala ai mesi foi nisi tangata foi le fato atu nei o atu ngai atu no palanki e o fanta e unisi foi te pelo le ngana le fa ngai tutuila o se fa te inga o le nga i mo male nga oli ya atala tu nei tuila mo te fa longo le tautala tanga oi ese foi le structure fa tu langa o lato foi fa pena foi matato ole faupunga o fatiteng e te alu afia te fa pelo kala ku io e te alu afia a sau foi le ai la tu matal no tanga tuina e fa pe tala tuina e alu afia oi e ta mo mai le se ngol fa tu la nga o tau tanga e fa ya tu ta ia Samoa e te malanga afia ya ai sau e malanga afia oi pe tau fa penga ya te mal tu inga talana ya e alu au tau langa ya fa pe ya o te alu pe te fa pe na le fa tu langa ngol ngana mal ese ngo tu talanga tangata le ngatena e male upu le wa ola tele mai nei ata tu masalu pe ya fo ina ole upu le fa pe le se ole fai ngor sapa sui e fai fa pele ale manino ar tau tala tu e fa pe fe ona fai sapa sui e fa pe ona fai sapa sui ai pe wa ta tele pe common tele le upule ole fa pele ile fanga ina tangata o fa punga fa pena atonu tasi o sui ngo le tatu ngana wo ye ni isi upo le sa kaola e ke ali fali ke ali feli ya la ke o so feli ya bole fali au feli o su e pe sa o so no nga fo swing o upu ia le ngata swing o upu ma pe fo ile le wa fia fengi fo ile tu le faingo la tu tala sa lo swing o mo mena tal fo ia o te titila tu nei la tatala noa fo iai le sawa le ai le o iai nei wa ala ita maiti le ila wa o ia tanoa la ba wi ita maiti na senga ita ina tali misti wala tu fa nga ina le ai ma le Google Translate ma le tele o teknolosi fa nei una po le wala tu fa nga sei nei le tausanga nei le vaituanga mo fa te no tatu mea o ngai tusi tam fai tusi mai tam fai ala tusi fa Samoa a wo fo I fa ngale mea na o le ai wo tusi mai na vai le ese mamao ale le e te lo ale le ale mea o ngai tusi le ai ya
Mane tuenga mea onga fo ile o le na tusia ele to mai o tamtiti e saua na fa matalanga e sa o le ai o le ngana ma fa matalanga le o mai upenga fa ilangi e mate teknologi fa ne ona po e matua ese mamao e o nisi ata mit o matua fe o la ia o le pasi e ia tu nga fa pena ona langa ile fa tanga ina lalo tu la fono tusinga I te tonu o ao e tūlanga whapena tasina vaenga ona wa tele a swinga o i nei mantua fo o le tele wata i o i ni o mwhai ana whai e lunga o le teno fo tu Samoa a saula wata o le teno fo mai Mexico o le tu inga o nanga wha teknolosi wha nei ona po tasina vaenga le o mai tawina ia fu o na tele swinga o tatungan Doctor, e wha whela ko ngā mea lea whapeka o ka ika. Leka ki kaukala. Lewa ngofo ma whawhiwhino ina ka kaukala. O leka ki kaukala nisi Samoa. Peo na e sau no foi. E ia te mi alo loka walaku wa ka upalangi pe kolu. E whaopopo e pe kauko vanga. Ia ka up Samoa foi. O la sau tau tilu tino i ngana. I le tatu, le whaongai no le tatu ngana la lea. Ai ki waka kaukala wa Samoa ka ngang. Ia. O la se afianga o tatu ngana ia ta ia. Ia maso e fuisi da fia. Ia ole afianga tele. Muamua. Ole namu Samoa na te tautala. Ole manong Samoa na te tautala foi. Ona ua foi nei. Tau mua lua na ta. La tanga ngana. Pe ole tūlanga na ile. Pe vele o te lea le afianga o le tautala, o le isi mafuanga o le mele. Ona ei upo o tātou ngana, o le whainta e le whamatala. Ia. Mase I loko, tau le tātou ngana, te whamatala I le winga. E te tautala I le winga o whaupunga. Mauna mafuanga, mauna whaawinganga. E la upu sa poa foine, e tau sue le afoinge. Le upo whamatala ai tasia le upo Pertania. Malama mala ia le tasia le upo Pertania. Malama male winga a toa o le mele tatou whai atu. E pia mafu angana, ona langa ua masani o tatou tangata. Pa ole mea le, e foi tasififia I te tono le curriculum o nga inei. E le o whaatanga I tu ainga tūlanga lina. A tusia lau, a whai a tusi whasamoa lau mea onga. Tusi whasamoa. E le whapea o iei se tusi nga whai tusi whasamoa. E tau mai man whapritania ni upu pālangi e. Ia ole, te fo ile whinaunga fo se tasi o professor fo e tātou il mea tau linguisi o lenga ngana. O le tātou te tala le ngan Samoa, whapopo I man whapritania. O le tātou te oe vivi ne ngan Britania. Pero lama pena. Pea ta whaasoa fo I le isi taimi. Tasi nā vaenga o lea e kolonia I pea tātou. O le tātou ngana. O le colonizer I a tātou. Ala e tau mwhaifuingan po lea se awala mwhaiei o na toi whaafo I a tātou tautala al whasamoa, tautala whasamoa. A tātou whena nui. Tātou whena nui. Ai o le si afianga ta ua tele o le melna. Pei ua oa I la unga fo I la unga Samoa. E oa I la unga whaife au o la unga sui o le pale mene. Tautalanga aloa ia a tangata tau aloa le atunu. Wa ia le mea lea. O le tautala wha Samoa. Ia whaofi mai masi upu Peritania I tonu. Ono le tātaimi. A o le mana ia I o le mea le tati tala noi. A uaru I malo umawhau le. I le whaarili unga I kaka e ko I inga o le kuspa ia. I le tatu ngana Samoa. O luinga lau whapitalanga fo I lea. I le tomai ma le poto. I le ngana Samoa. Lena lolomi e le tatu tuspa I Samoa. Pe a tatu fuala ia. I le whaonga ino le tatu ngana. Ai le ai ma se me vangale ka ke vako a me ka se upu. O ngo o lewa tatu va atu nei taimi lau sunga le whaia. O ngo o lewa. Ua tele lo minga, wa i lo minga fau o le fionga le tua. Ai aka ko kilo lo minga tua. E maka ukia le mea sai ai. E matau tia le ngangana na whaongaina.
ai le maso ka va me kau sipa se upu pe kau aka keri do foi pe sa fa pe hangia o nga ngai ka ko makua ngai ai lava i kaimi ala ko fa li unga ku spaia o la sa tau lo la le vai nga tu nga ta po kala me la usunga le foma ia ila u fai tau atu ile metotia sa fa nga fo ye nei to ina temina fa li wetu spaia o I tonu wale tau ti tali tonu ai o mauli o tangata Samoa ma e fa ai ile musunga o na tua o le wingo lo tala e te tonu o tatou a oti o tatou tua sa tatanu ile moa o tatou fali o no le nganga fo ile le e oti le tino a o lona mauli malona nganga o le e ulu fia ai o tatou tangata o le wingo lo tala fai mai fa mtalanga o le fali wingo tu spaia I lunga le papa le ta une le papa o misi I o I lava ia suenga mai moanga fo ia ale lau mua suenga mta tau Samoa I tau sanga uma lava yo ye field trip par tatu center tele na mato wo ye ai le ye le papa na e o I mes ia ba o le me le sa fa ali li wel tu spa ia pe me na le an tu wel tali e na o le foi malingi ti munga ai foi na to ina ma fa no loto no winga o mauli uma o tatu tu o le ua fia o la tu tangata lilo sa faanga na ina I lato I le teimi na faatino ai le ngā luenga man tua talia le lotu I le tasivalu tolu lua a mata o na faatu langa le faali winga o tu spaia I le tatou langa ngana a se o lava ina ta oto mai o te au foi I le ngana lea e te saunoa I le lo loto noa ma le sua ma lia o le ngangana. Lea sa whaari di wai o tātou tua atu spaia. Matanga o fie ma le le. Le ai se swinga, ai tātou tiro fo lo loto le upo le li teimile. I le tō whāna ave le atua ni o tātou mātua. Le ana, ai le ima se upunga suia. O ka se mangi, o nor tātaimi. Ai, o le ase fina ngalo lau sungal whaiaunga. Lau sungal fomai. O le manga ia kelo ngi vaenga o le tapo kalame tātala noa I le whaasoa le taltalanga I winga upu, malona whangaina, malona swinga a toi whaau le aso fau le lofa le li pe a wanoa no tapo kalame Ia o le tapo kalame e so o pea wa e a inga te lea e so o tai le tapo kalame le aso ni ma tapo kalame lea na whai lua vai aso ta I mea whanga ma whaailonga ma upu winga lasi ma le tūlanga whapena a tonu fo ia ngā fo I ta whaasoa I ta por kalame o talanga neas e tala mai ei fo I nisi o le atunu ai mai se lava I la to lo ei to mai whapitua I ta upu tau ngana e fisoa ni mai ta whaasoa lea o a nisi vaenga o subia ai ta tau ngana e le ngata o tau tala wha leo o tangata ai whapena ma le tusinga o upo ta tau ngana so o ai leo ta whaasoa lava yaso ale ala sa ili mai ni nai upu tala whea ngai no ai matele ai foi nai faataita inga mo le vai aso fo tate tala no ai I swinga o tatou ngana e piu nei nei maraia ai amo vola no te tala tatou leina ia si ta falongolongo foi I nai to ina manai lo matua po ani mena la tu foi si la fia I lava I taimi ia atono ni motunga afana fsosoani ia e falau tele ili tatou wa po kala mervas fo de lo foleli fa tai tele la sungal fo mai tai mo ta fa sol nei tai au to tele la to le au ia va malu dua tu tatou atu no tatou taimi le wa tari mai le sungal fo mai o la tu fa wa vas fo ia le tatou po kala mele ile tatou ngana fa tai tele la sungal fo mai sungal fa ya onga mo le tatou po kala meta au mo le fa so manino fa so matongo fi nei tai au leu fa fonga yel tatu watunu ia ai maise ia ona ia tatu fanau la fatuia to lunga mai tapo kala me malanga fa lalo ia fa manuia le tuai lava singa malama o fa pena ona nga ia isio tatu watunu po fia lava le kilope lo fa pena ona fa longo mai mo mai ele nei pol kalami ia fa manuia tele lava le tuai lava singa lo fa pena nga ia nei yasu tatu wanga tu fo I le fai ungo le nei vai yasu ia alofa le atua ma fo ai le malosi ato toa
ia ila to foi o lo fia ngai mga luenga fa pena foi nei matu tausi tonu ainga ia ai fa pena foi le pui pui o lo sa ngale mu o tanto watunu ina foi tunu o mawai ia ile ngato le maru lu foi o na tunu swinga o ngol tau ia ai fa pena foi ia le sa ngale mu o no nei foi vai taini ia o feo ai lama tangata le lei ia matangata fa ale tonu ngai na foi tunu o mawai ia mo foi le file mu o tanto watunu a o tau amatamata le amataina o tatou malo fou ia wa foi sa ini nga malo mo se manuia o Samoa mo isi 5 tausaga ia talo foi le atua ia mo foi le soifua lau lei au na sina le atua wa le tala lei manu finangalo mo foi le soifua o alo mfanau le atunu wa le faiva le potu sala lau ele o toe umi ia ona fiangai le masu suenga ia wa fa ai longa o fa penau na o tau nai ta ile maseleu ia to tenu le nei aso mo te le ina ta fasu soifua mo manuia soifua ia lo sungal fo mai fa soifua ia le na tau lungal po kalabe tau mo tau po kalabe fa ngoina o le chalanga va le mana yo upo le tatu fa so le tau ngangana awala ni ngalu ya toi fa taua lau ngangana malau ngangana tali mai tatu telefon to fa salawina le vanga o le tai hao Malo soifua o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Tai amri o talani mai Aotearoa Sila Molo no Fiafia Mai. O se uruai tuainga por kalame fale awa onga o whaia o le a whaia isi swinga mo tangata whaingaunga Pasifika mano whangai tua i le ai o tako. O le por kalame whate itai wa ilo ai o le poloketi whetu po le project whetu o tau lai ngau si ai pāpapuni. I le mawai o tu spasialo ia i leo foina leo tu spasi o le NZQA mua o onga whate itai tangata whaingaunga company au tupo Primary Industries. A whaia maruia o le ama whailo na a vele poloketi o se awala mo le atina ino ngā luenga i le tunu wawao a patino le i tulangi tua i wha wawai o le solonga le leo ngā luenga e iai. O le porkalame sa amtaina e tali atua ilo i tau e fte iai mtangata whaingaunga Pasifika i a aila iti tua e pe o Oamaru, lata i taniden i le motu i saute. A o tu i ti tiane no mero tangata whaingaunga i company au tu e masa ni atang da Pasifika e fete ia i mawhaingata i le maua leo nyawa no whaingaunga. Ma ainga Pasifika pero silio na afiai. E so e ngā malo o whailo ai o le numero tangata Pasifika e leni ngā luenga i New Zealand maurunga tele. E se 4% o tangata leni ngā luenga. Mua matua i maurunga atu lea na ilo le whaatulangana o ngā tonu e iai i le tunu awao. I le 5% ma se 4%. O le tamatai ofisa silio le whaalaparu tonga tangata Pasifika i Oamaru, le Oamaru Pacific Island Trust, ma ta anga hana whanene taiti o i whalia. O le vanga tera tangata whaingaunga Pasifika i malanga mai New Zealand, e unoman tuspasi. Ma i ta uai o tuspasi e maua mai i le porkalame a le project te whetu, o le avsosonia ia i lato e awai, i le tama waile o ngā luenga e mauro lunga te tongi, ma whaalau tele atu to mai whaata oto i awala, mo isi o ngā ruenga. O le sforailo le vaso nei e folfola i nalo i ai e ungo whai ngā palota, whai ngā malo whaalo tui whale, ma whono whaatonu o ai New Zealand nei, i le mai ai o le whai ngā palota i le whai ungo le vaso. A e le tau langa tele o kilani, o le whai to wafe mawhi o palota whao popo, ua mai ana whai to wina. O tele e si swinga e ei unga i palota sui tau vasa ala lata palota, sa manu malo i le stona i niso fon whafoe, o ai whaaloto e whale po local boards. O le telo swinga o iei nei whai unga wati li malo se ai, le numero sui tangata Pasifika e whiwhilia i au kilani sauke. O le iso sui whono Pasifika le ai telo au kilani, o le ngata ina tū mau i o latu tūlanga, sa whiwsai ai o le whai numero sui tau wā, o whiwhilia o whao popoina. Swafa e Alvin Finn Paina, ma lotu fuli o Samoa, e nā re pawa i neo sui o tangata Pasifika, ua mawhana whana le toi umia o lano foe le whana whafoe le Manuka Award, ina wā tiri whao popo le numero o la palota. O le tamaitai, ia Josephine Patui o Samoa, se urua tamaitai Pasifika o Whiwhilia, i le whana whafoe o le taulanga o Kirani, sa tiri mamao fo i le telo palota sa i e toi maua. I whana whaatono o Aipo Local Board, te mangere ma o tahuhu,
sa sui piesi o leipa sa manu malo sui o tanga Pasifika Fiai Harry Fitu to the 4 to Classy Rasmussen Christy O'Brien te lei Solomona Moa Makalita Kolo kaya inoke tongia Moa ma fe tau peo il fona fa fora ai o talampa patoi toe sa toe filfili ai a pulu Rees au tanga vaya li amanaya Lorenzo Kaisala matupo folau o i kisui fo filfili ai fona fa fora Italia ti Peru Masters o Manrewa ma Felicity au va o papakura i au te nani si sifo i le ai o Henderson ma Messi sa toe filfili ai Oscar Kaitley o Samoa le sui le leipa ma tuma waina o yesi sui Pasifika i le fona fa foe I le fon fa fora ai o fau local board o toi manu malo e fasi tu a mosa ma fania kapao sa momala kuki le sui fo o fifia o tangato fa mau tu New Plymouth Claystetem Ashburton o le amua nei fai ye fati tenga o le fati no fo o le o ino foi numero fa mo mawina o le tusinga i ngop o le census a New Zealand I le tawa matanga o le tausanga nei sa forfola ia malo o le tusinga I ngoa lea ta ilima tau sanga mawhaia mo le silia ma le featureful tau sanga o whai mai. O le asuia li tu whaatasia lea I le au ino whaamtalanga. Ma isi matanga ruanga le malo mani whaaringa o le ngona la ai tiatu e au mai I se vaenga o tanga talau te le fifria. I te minei e la te le lua awhi tangata I vaenga SS New Plymouth Claystetem Ashburton o le avala ulia e awa I le whaatata inga tu sao. E fiso sondi ai le whaatulangana ai I le whaatulangai. O le whaatinonga fau, ai le amataina le whaaringa o le ngona whaatou sanga I le rua whema le rufu fitu. Whaali e le sui so upo le vaenga o le tua whaitaua whai o tangata, ale matanga ruenga, o whaino mera whao mamawina, ale Statistics New Zealand, Sean Broughton, I le rumana I le tue whao ngaina, I pepa whaatou tumo tu singa ngoa pe ona sasa wai. Ai o le ama whai o tangata, ona whai a fiflinga, I le whaatou muina leo pepa, lungo o walo so te inga lau tele, lungo telefoni, ai por fa tele noa fa sangai. Wa varo I e tangata fa pitoa va ai tau, I le lima I le ivo o fa angi saute sifot Pasifika, I le vai tau o fa o sauni mai. O le vai tau walo I o fa mo le tulangi le Pasifika e amatamai le masino November, e o ia Aprila. O le varo anga o fa sa fa matuina le official Earth Science New Zealand, o whaari ai, o ieri wha moe o a whianga mai lea whao te rupika. O lea mawalunga atu le tu sifo lata I lo ngā samio amu poli Coral Sea, ma le si o mianga o New Caledonia, ma wano atu. Sa longo ai le scientisi wha ululu, Chris Brandolino I le Port Columbia le Pacific Waves, e iei se ava noa I le amata maile I le lua I le wha I a wha marolosa o le te rupika, o le angi. O le whaafsengana o le marolosi o wha lea whaasolo mai le tasi e o I lima o whao ngai ne so soni le maa lama I le matau ki o le marolosi o wha o le tasi e vai. O le limo o le matua I marolosi atu. E peitai, o wha lia Brandolino I le te tau I tangata o na amatai si atu tuvale I whaafsengana a wai ao na manitua o wha le te rupika o se no whaanga e angiai a ele o mata tonu o le wha. Ta alonga, o le awhianga o tue teia nero Blacks I le loka leva ia Sa'u Patrick tui plotu o le mwhaineo na awa yatu I le latu malanga ta milo le whae ngore tusanga I le tui mātua le hemisphere. O tui plotu sa awhia I le awa tu surfa sa whae loa le sangfua o le vasonelia. E bitai, o wha maro si o na tue wha ui mai tua. I le mai ai o na whae loa I o le awa lo awhia e tue mawatu. Se wha se ngana fo mai, ma whae loa ai e au na whae sto tonga I lona tau au. E o atu lava I lona masina, o le a le tue ta aloai. Sa wha wau na ta alo tui plotu ma se tulanga a fia lona tau au, a ta alo mo le au le blues. O le isi loka e lati ta alo whaatasi le blues, Sam Derry, o sui tulanga iai. O le tamatailo Felice Cortilani Holy Davidson, o la ia whātou teia le talonga whaituli a le All Blacks mo Wales I Cardiff, ina masina fo. O Davidson e tosu tau sanga o wha popolo na ingo I le lau alo whali mo talong wha whamalo I le masina o November. Sa masa ni ano mo miti al tamate televo ya o te sa pule lo ngā tono le ofu ta alo ne ti polo ai le o le ofu la kapiliki. Whaali e pule sa masa ni ano ta alo ne ti polo a tup tupuane e unoma se maa tamate le kapiliki o na sa mana ai ta alo mo le au ne ti polo le Silver Ferns e New Zealand. E muli ai li tamai te alo sa mo la loa mo le Silver Ferns e Mario Folau. E pitai, wa marino ai,
sa to sinatu o ia le ta'alonga laka piliki le o filfili ai nei la o laka pia le kiwi ferns ni sila o lona wala ile laka piliki sa mai tawina ina wa mata fata ita ile fata tino le ta'alonga ma to sina yai o le fata sino le fata tino le laka piliki masuia ile le ofu ta'alonga di polo ile ofu laka piliki ma se ina to i loa le kala politi le Sydney Roosters mo le ta'amra sanga te mai tai le NRLW o pole o wha mautu nei Australia ina o tu ua New Zealand ai whato a se fulu ntau sanga ma ia whari ai sa whanau New Zealand ma o se temi whapitole ia te ia le toi te liu mai o pole wao fia i le awar kiwi ferns leo le ata aloma le fitu sa mo i la saara vaso nei au kilani le ta alonga mua le ta amara sanga mo le ipa le Pasifika ai o tau nu mai nei le awar to sa mo le ta alonga tele mara kiwi za New Zealand i le asa sa i le mai ai leo le talonga le fitu sa mo mara kiwi ferns in New Zealand i le malaya le Coal Media Stadium i Aukilani tala na le yaso maria le tunu
Si fo ba le na le we pesel Melissa ma le tatou pe senga tate moya la ina wa se ba le table wa te lu se football tati mi nu te le o te nele tu la se fulu ka ba lo atu tatou wa te no le tai o la tu le fato ama mal po kala me Fiafia Mai ia lo te maon se mai fo ile le tatou pa nanga le fenga ngal man bai fangalona seri mal po kala me o le se fo malo loina mo tatou mo tatou le Pacifica Family Health Group mo le malo tatou wa tino awone alu se balunga tatou tautua maua fo ili tatou double pass awa tatou talonga ile aso sanei ia le tatou talonga toa Samoa ana filena fail tatou fente fo ile pe ona yai mai tau ina foto telo tatou wa tino le sa awa tu ile tatou fa mo na le aso nafi fa malo fa tai ai fia le telo tatou wata ile fo ipokalame fa mo na yai nga ia nei lunga o le Facebook al radio Samoa na watu ina tu ini so tatu wata le mamalo tatu watu no pa pe fo ia le tatu au lesa awaila so nafi no wingala o ya te moa le telo tatu wata na lunga o programa radio Samoa ia te fa malo watu tatu pulenga mal awal tatu balu Samoa awal ngali atu o le o lo fata wina tatu ticket tatu pepa mata ina ile tatu Pacifica Pacific Easy money transfer ina o tahuhu fata se fo mautara ia ma I mangele o ina o lo fata wina ia tatu pepa mata fata se le tatu mitia fo to Samoa la mai lo la lanu moana malau fu amumu le manu Samoa ile Fiafia la sa le la yele tatu talonga to Samoa o te tilo atu mana il tatu au le umana piki le tatu au tatu talonga male au le kiwi o kase au le yo tatu au o le tatu au le tilo atu anu mal tasi le tula le wa ya I rata tivasa shek o le tatu numero tasi na numero 2 Morei Taulangi numero 3 Isaac Tango o le numero 4 o Tene Marina o Tehine Marina numero 5 Brian To'o o le numero 1 Talangi Sewala o le numero 7 Jerome Luai numero 8 Charles Papali'i numero 9 o Chess Tevanga o le numero 10 le iai o Payne Hess numero 10 o Jeremiah Nanai o le numero 12 o Chain Sua o le numero 13 o le sunga ya tuna Paulo wa ile tatu sumotolu fifidia le lewa o le sumalfa o lo ia Harris Tavita sumalima o Simi Sasangi se futboleono o Tara May ia male se futbol fitu o le sunga ya Francis Molo o le tatu aula na le o man fifilia mo tatu talonga se futbol fitu fifilia na tatu to Samoa maria misia le sunga ya Crichton ile tatu talonga lea o no lo famanu alia ana le famanu alia fo ia sunga ya Fido tasi le tangata le fo ina tasi le alo la tunu le fo ina ma fo fonto telo le tunu la musia vanua pitai le lava na ilfi filinga le fo ialo le tunu ia a wale mfai ona taalo ia ma fifilia ile nei tamsanga ona o lo famanu alia al tatu ona tatu olena au fifilia na le boyai Maria telo tatu au. So foi mali telo tatu tama fanau ia awale to aweno tatu awal to Samoa. O le winga la utala le tau fai atu pe o asola. Sa tau le sa le longa ile atu nu ule awale toa Samoa. Pe sa la walunga ma mawal tumtumunga I manatu malangona mata le atu nu ole awale manu Samoa ale toa. Pe sa le ise mafau tele pe sa manatu tele ile atunu ile awale to Samoa pe ole manu Samoa ile aso saude le kai ko fiku saude se furu lima ile ava taimi manu Samoa pe sa ka de ngi kivi ai sa mata sa fa longo tangata ile tio po fe ala ta alo le manu Samoa
e ngō fuare ko ingai au ka whalanga le kio. Whaalongo longo. Ia itama sa ta alu lava i teimi. Ia to vaenga. Tau fusi sa lesa. O aiolupo. Antele aiolupo. Ia o fu isi kamaku waia. Ia ilava i teimi nta. Oka si kokeli. Ia alu inga lau tala. Salini TV na vai teimi. Whaalongolongo apa fea. Ia o leipu ia laulangi na vai teimi whato asawa tatu au leipu laulangi. Ia whaalongolongo ada wawe au le leitio. E whaolaola le leitio fo ilea ma whaalongolongo ai. Nei vai teimi. Tatu tilo suinga le ua ieri tatu au. Lea ua maualunga le sawa tatu toa Samoa. Ia. Tele fatu se tala tatu manu Samoa ai pe o leu wa tatu tilo ma tatu wa wa Fiafia. Le tulanga le yeli tatu to Samoa nei vai taimi. Tatu manu Samoa nei vai taimi. Ia wa ese fo ia. Wa keren ka ku fa inga TV ke maka sa kwa. Ke o kiki sa kwa ile mele fa mai le talonga. Po fe ala vale tunu te vai to ala mo merka maka alu ma le polo la kapi. Ia ngi vai taimi. Ua te le swinga. Wa yai awala wa yai atatu falongolongo yai matatu mata ye ia ale afu wa ka ko kirkiro ia awole te tu sa foi mal awol tatu manu Samoa ai fa te wol tatu to Samoa fa te wol tatu to Samoa le ta pena awol tatu wa tru ele fa unga ole va yaso aso sa da yeli tatu awol to Samoa awala jalu ese malunga la upo kalame li tau nei la mau fol tatu fasili tatu fasoa tatu tanoa tau sa ili sau ticket ia e mawal tatu double pass e te alu te mata ai fa pete ue manu malo ia na sumele tatu ofisa vatu ai mana ia hal tatu wai awai umale asa ole mana e fo ina fa malo sina i tamata alo ia yalo mtama fana o tatu watu anga ia ai komu o kumu de pakamalang moanga fasola kwa makua manga ya kelia makua manga i keli ya wa foi olesa anga male ko angai fai o ma fau ngole uli pe talo le fa ia ki erola ia le o ai rola ia wa ke la ku pakamamalo ka vale fai singa o savat ke wa la ku kumu pakayo tahu ai la akako ia wai o le mamau le mana ia la tamai a songa lave o le leoni paka mau ala singa upaka kaula kalaka oi ai vangi ke wa uma ai sa kerela usala te wa sa fu wa tiri na sala na ito momu fo ile ma ita ai te le lopo ita yai ai alu o uma mse totonga yeah fa pea na te fialu ai le se to tamiti na laiti ya fai le lua filinga ya wale kero kalonga e alu kama ai ngofor kinga e kalu fai ngai kinga ya ngo sai tina sai pe fa pe le se to tamiti ai alu tamai alu avle tiki alu si mata no for the late tatu tina va ina tamaiti afa pe o matu tu tamaiti le ai se me o yai o uma olua afa yaku ai le fa yale fiaro kinga ngofo ma fi wa va ku kinga fi o so ma ya ka kama kalau wa yo winga kama ai foi ama fagiasi ko ngama sino makua ave lu fanga we kuai wa ide ko fa ko kuai ngai lo makua lan ko kase o teri suere leise se ko ngai kamai ide fa peke lu fa maria lu pula yo mai wa fi ai Atalo bazu sugal fa fekai ya vai ser mal fatu pomane ya mal au inu vai mala mal tatu he po live ya vai dale manga ya le family sido makua ngai ngama ya
la musu ko inga ia ia ko le la o aruia oe Afrika pe maka ungo fe vai kamai ui I fi e ungo lo ko le vai ko inga ai o le atu la o la sa pe kalo ko ngofo nga ke de loku ele va pe kere lo kwa yo so pe kero karo awa kiri anga ngas apa to dele jula sumatasi Babalotu le sia kalama ia masiona falitua la foi fengai manga ruenga le taiao tasi le fai mea fale longa le ni sia tama la uso ia kalama kana lo fatu Whafonga mai tina matama ita itutoa, mamalolosi o le Pasifika, wala tau lavea ina lalangi. Whaftai moa o tau ngaluenga lelei uma, wa whaia mo a inga, matangata lautele. Ae peitai, tu salava pe tutoa mamalolosi tina matama ita. E la tau te moomia lava, una whaia la tau siaki whafoma. A whai ua fast lima, le onos fuluiva tausanga le matua o lo soifua. Whaatonu nei loa so wavanoa siaki fua ai o susu, mo le siaki ina, pe ua afia i le kānesa o susu. I le pressed, screen, Aotearoa. Wala aua nei le numera. O se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawha ata o susu i le aso. E lavea ina ai o tou, moa taiao. O mana o mie oe po se isia lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe pei o le vaita mai no whanau po anga luenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata.
A whaia te alala I mangeli sa sae po o nuu tūtua oi whaafafonga lelei mai. O lea wau fuantu le whetūta I ala o ngā amanta le tolu se fulu I tūla e a o ngā fuai whanau mai le tasi o I le 5 tausanga le mātutua I le vaiaso. I oe, maua fua fo I taumawha, walau lo le whetūta I ala o ngā amanta I le olua tasi tolu 5 fitu valu I fitu. Olua tasi tolu 5 fitu valu I fitu mo se avanoa o lo walo. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tuai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Samoa o lo sei tua matalai la Samoa e ta silaba o I le basai ta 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 lo umotu file Samoa isi fo o lo upatu o te mita tele ai Takata solo mai moa mai Le ai se bebe si vale solo O tangata Samoa e veo a isa o roto Ua loku mitanga O tangata lau mata ata Le ai se bebe si vale solo O tangata Samoa e veo a isa o roto Ua loku mitanga O tangata lau mata ata Era sabor,
kiabi era Samoa le kiabi sangaindi tuna mati Topo de lesta leibanu Topo de lesta leibanu Satau bi mainau Satau bi mainau Satau bi Satau bi Satau bi Satau bi mainau Ersa de ani kida kau koira keda nangon Ersa de ani kida kau Sangaindi tunamat Ersa ngole kiabi abi sangaindi Satau bi mainau Satau Dai belo wati lo tas ful malvalu minuta jalo le jula ful maltasi dunga le tau la uranga si fonga le Samoa da sini bai tolo amo le nei foi ya bo klame masani tanto au nanga foi mal tau le Pacifica Family Health Group yo da longo mo le malo tanto wa tinu ya wa foi le soi fo malo loina mal manatu pe ya oe ya le nei vai taimi o le PCA yo le famai o le misela o le fulu ya mortele o le telo famai ile kasi se mai Mako ikaku o mai rungu o mai. Oi, si o fe kale. Ia o mai e fafo makako ia bako fo fafo e o kafe fo marisu la ko e. Mai mau pe anga kakale ai mau pero ka isu. Ia me angi o le kale mare fongi ia. Ia, hang o le kale ya. Ya ngale fa mai e se male makere kere ya kako. Wata si male tau sala le au nanga tau tual Pacifica Family Health Group le to mai ta ya Antania ya awa fo le fa no ino le tatu proclame mo le tatu tau tual nei ta ya le telo vaenga o le la fa no atu ma fa tala fo e Tania mo le malo tatu wa tu ya me se tatu fa mai ma le pupuingo tatu swingo le tau o le si dia me ai le si atu fa talo fa ile tau sala le proclame o le swingo le tau au ke fakol maka o kia sa furu le sa o sori ka fa pe ka ya ma fanga ya fa ko fa ma le furu ale a ki inga so ma le furu por me o ka ko fa poi po ma le furu ya di si me ka ko fa poi fu ma nga furu ya la nga furu o lo le fa so ko lengi ta lo fatania ma lo se fo maria nei fu ta ya fa ta le o lo te mo le no fa so ai ma tu fa mai la una ma tu al tatu fa mai mo le malo tatu atu ma lo se fo maria ni ta fo Ia, talo fatia ma lo lava le soi foi lau sunga foi o lo tai el tato po kalame nei tai au. Ia, fatalo fatoi foi de fafonga anga si o tato watu nu. Ia, fafitai le tua wa mai alo to soi fua. Ia, mai se foi o mato ola ne wa matalata foi de si ui o ne tau sanga. Ma lo lava le soi fua maua ma lo langi ma le so ngai fafenga inga ma fatua. Ia tamali I ma fale o polo, fale tua matausi, ia o le malo sile no, ia o lava na ia tatou alo mwhanau, ia o le whatalo whawhapitoa fo I mo na ia tatou matua matutua, ia o lo whaia pea le whaiwa o le tatalo mtapua I le tatou whioa ia I fo I whiau matiu te was tofi ai, ia talofa lava. Malo tia. Malo le ngosa, malo fu fa malo si fa manga luenga nei va yaso, le waso lulu. Ya e aso lulu ai su ya le aso su de kaimi ai de su ya le usu. Ioe, ko konging o pidonia tu no lo ka ko ia, ya malo ale ngosa. Ka ko le ya le moi lunga kesi ala moi lunga ke luaka. Sa le la wa tia ya. Tato on sa ia wa pawa foyo. Leolanga o tato iai, na ka ko ke fia mai fu inge.
La ngai ka ngofi fo le mafuanga le malulu. Ia le ua fai o ma sui mo e fo le fia ngal mo mana o tatu po kala me fa soa I le va yaso mo le va yaso ma ne fo fa soa le fia ngal mo mana la va yaso ia te le foi vai nga tau o lena fa iloa fa matala ma fa manatu mo le tatu wa tunu ia tu langa lava ina ia pui le tatu mai li te lo mai pe ona yai te lo foi tele nei vai nga o lewa I foi dai vai nga lo tape na ina o le tau sala ia wale malo tatu wa tunu nei tau la fatuia nei tau tani amalanga falol Whawhitai tia le uma pela nganga whawhitai le pūlenga wha le radio Samoa ia me se whaulau sunga mo le nei lava foi awa noa e tu uma ia mo I mātou I vai asa uma ia e whai atuai foi se tautua ia o se whamanatu ia awa foi lo tātou no no foi manai mea la iti te tau lava o na ave e whamuamua ia awa lava le tau singa o le soifua ia whawhitai e pia mo lo mātou awa noa ia ai o le whamanatu māsani lava ia an tātou au nanga ia ave lava le whamamafa I tātou tui pui ia e whaia pia e mo I lava e whāti ngā talinga se I vai ane whaafonga ia ai e au ngā lava le tau longo ia e whamanatu ai foi ia o le whamalo si au tautua nā pia tātou tui pui o le fulu ia o lo a whaangasolo ina pia I le nei taimi nā la o lo mwhaina whai tātou tuina al fulu ia sa o le lei lava lau sau noanga tia le amatanga e tangata o le fesu ia inga o le tau e mamai ai ia o pe o le aunga nā marwha mo le whamanatu ia e le na o le tau malulu ia e mwhai o na mawai o le fulu ia leo tātou whanongo ina wa a mata o na fesu ia I mai le tau. Ia o le taimi na e mawhai o na mawai foi ia nisi foi I le fulu. Ia ai o whatasi la tātou tui pui o le fulu. Ia ma tātou tui o le COVID. E ui la foi e le o toi avea tere se wha mamafa ma toi pisa o le nei wha mai o le COVID. Ia ai moli mau atu ia lo mau pe tono tato community e fa malo si awa tuai lama fa manatu tuai ile pa ia foi le au fa fonga a fa pe wa amatona e fa lo ina ia un fulu ia o fa umi foi o natale ia pe ngase tino ia wala va foi ia un fulu o tato masani ai ia awale no foi a va veo na va aila fo ma I fa ale ainga ina ia maua mai ni whala au ma whai foi ma sau test o COVID ina ia vave o na tonga fitia sto angai e tau mawha pēr le vai ia ma inu whala au le taimi e te tau o na inu ai e whata aua ina fo I le whai a pēr o lau tali fofonga ia pe a o maua o le fulu ina ia tau fiofia ai le pepesi ato le siama ia I mea fo I e a ngai ai ia e mai se foi o lo o na sao mo le puipuinga o so atangata o lo to fai me fatasi ia o le o tuina le fulu ma le COVID o le nao whaafonga atu ia wa a matao na maua mai e tātou cases wa alua I lunga no mera o le misela le wa maua mai up north ia e whata aua atu ai foi le tui o le misela ia ai misela wa foi mo na ialo mwhanau o na whanau I lalo mai fulu 5 tau sanga ia e te taona lua tui o le misela e te taona whai ia awale whapapo lea o le tina pe a whapewa e le mautinoa ia po o umona whai ai misela wa foi mo na e tatou a inga ia mai Samoa ia nai ai ia tamaitai tau si mai e mawhai o na latou siaki ina ia po o oma o na whai ia tuina o le misela o si walo ia manula wa foi o tatou ina I le vaenga na o whanau ia tina na o oma ia na tu whātua tatou tusi e whātulanga ina ai tui pui o le whanau mai lava I le whātua a whanau mai ia se ia o lava foi ina o matutua a whape uma e anga I le aonga na mwhai ona whai fo I aonga tautua nā lai whai masiaki tātou tusina ina ia whai tui o tamaiti I le taimi te tau ona whai ai
o le mea tā ua lava o te loa ese fina ngalo I mea nei o tui pui pui ia ai ona whamanatu atu. I le whapea o le a whailo tui ona e le maua ele I se ngase. Tā ua le whaile tui ina e whesosoani tatou vaila au nei. Ia I le whausia ina foi o au tau whanātua alo tino ia polo immune system. Ina I mawhai ona te e atu I so o sisiama e ono lufia lo tino. Vaenga lava leo tamaiti tina manatua whata ua foi ia le whainga o core checks ta tamaiti o siakina e whai e tamaita I fō mai. Mai lava ina whato a whana nao mai o tamaiti se I aulia le 5 tausanga. E iai māsina whaatulanga ina e whai e siakina tamaiti. O le tā ua o siakina o le taimile na e mawhai ona o atu ia tamaita I fō mai ia e asiasi, ia siautama, e fua le mamafa, ia e fua le te leo lona ulu, o le tupu ai o lona tino. Ia o le au ngā foi o siakina, e mawhai ona mauai ni mea foi e le normal mo tamaiti, po ni whaafi tā uli I le tino o tamaititi. Ina ia vave ona refer, ia mavave ona maua se fesosoani po se tonga fitinga mo ia whaataitainga e mwhai ana siaki e foilo na ngutu ia vai pe ise me o whale tonu o na mata ia vave lava o na whai se tonga fitinga ia o le whamanatu le nai tatou tui pui pui ia masiaki na le whanau ia pe lava o na sila mai tia ia o le lava e whaatawaina pe le lanu piniki ia e whai lava fo I lea ma whamanatu ia tātou ia tina ma tamaitai ia maalo mwhanau teine whatawaina le whainga o siaki ia o tātou susu se I vai ane le whafonga anga le atu nuu tautua na ia vave o na whai o siaki whaisau appointments vave na whai ia siaki sila fia o le whaamai nei o le kānesa o le susu se tulo ia e silia ma le ono se lau ia tina I le lalolangi e malili wai. Ia ona e whai lava foi si mai a, ia e maise foi se le tinga ina o le tangata e ono a fia I pei ona sila fia. Whata waina lava la le vave ona whai au siaki. Ina ia vave ona whai se tonga fitinga. Ia o le whaamai o kānesa o le vave lava iai. Ia o le vave foi le nā ona fisosoani ia te oi. Ia o le whamanatu muli lava ia o whatawaina lava foi e tato o nanga o matou mai ia po ngase ia po so sisi lava foi o ia le whaamoimoianga I fō mai whapitoa. Tautua nā ia whatawa le awa noa wai maua. Maua mai lo le tusi al fō mai o oe watatau o nā ngai I le whale mai e whai le whaata o lea, ma lea se tulo, ia ai e le anu, ia e maua e whainga tāwho I toi maua lau awanoa. Maua mai lola le tusi, ia whai fuafua o mai ai whi au mati ute o e fia whatau no uina. Ina ia tala whea ngai, ia au whi au, ia ma le taimi o le appointments. A whapea o whai atu lava wa le whetaui. Ia vave o na longo lau fō mai, ina ia whai e se whesuia inga pe toi reschedule a o lai tā au whi pe lo awanoa le anga awanoa nei e whai tau māsina e whai tau sanga o whaatani ia pe o le whaamalosi atu le nā ia I le tūna tau whainga o tātou siaki ia ma le vaenga muli o tātou pokalame tā pena ina nei tai au ia o whaelo ina o tātou no whoanga lo whai e tātou au nanga ia Fiafia lava le loto I le vai ason te anei ia na tatala ai tātou le sifo e tātou la ina I Glendon ia whaingoa ina o le Roscommon Medical Center ia o le tuatusi o le 469 Roscommon Road o lo te tono lava I le o ngā te tono ngā le mu o Glendon e le mawhai ona e misia e anga e atu o lo I tatou e lata lava I le mele I Evelina le whale ainga o Evelina. O le naunauta inga o le nā whale mai e mōna I tatou ainga fo ia watua ua mana o mia vave se fō mai. A watua ina whai se appointment I lau whale mai
po la fo mai fa le ainga na la fa yon fa ngai na tato o nanga na I Glendon ia fa na fa walk-ins nga isa o lava ia ona ia fo mai ia mata mai tai tau si mai fo ia e fa va ve ona fe so ania te oi pe a mana mia o le sia tato o nanga o nei pa miwa 136 Queens Road ia o ina I Papatoetoe 32 King Street ia ma ina I Weymouth o le 5 Waimahia Avenue ia masolua taitasi e fai en tato kliniki nai posei e fakasa ia e tamaita I tausima e whaatinoina ia tui pui pui le amana mia ia peo le au na peo se taumawhai ngātu nā tia whaonga ina ilo matou taimi nei tae au ia na sina whamanatu lava whaafitai mo le awanoa Whaafitai tele lava tania o leua manino le telo vaenga ia I le whaafonga fo le tātou wātunu ena ngata fo I le amana ia I o vaenga ia pi o na whea I lau saunoanga le tau nei o le ambatu lo le tusi e te tau o na whai le whaata po le alisia ke tau na whai mi ngoi loa awani e whai mea tu la ngai lista ngata abatu le tusi na abatu ala whapea ai o le tusi o le pide le kongi ale lo le ai o le mai o le foma ia e voi kai mea wakoi le tusi o le foma ia le whapea marikara a wako le lo makua le a wako le kuse makara ki ngā ngofo e le se me aua le tau mia tātou I tātou manatu au le me te tau o na whai pe ila na mana iai ia lau sonuanga alu e vai le foma ia a watu fo le tusi e whapea mai e te tau o na wharisia ki o le ai tū ma le tū o le tino ia po o lima po o le alava I tau na e le whai alfa mai ale avi o le si do makuala renga fofo ai fo i le ia ia le se fonga ngau le mea kākou o le koko mawalunga ma le suka I kakau ai le se fonga ngau ma le tele vaenga pera manatu ai pe isi si vaenga tani ai toe whai le mai mo le tatu atu nu whamai le tapo kalame ni te au ia le ai o le nā lava wa mana ia lau sau noanga na tia toe wha upula atili ai le vaenga na o toe mantu ai foi ia na ia matou ngase ia restala le sa whai le matou siaki o mata mo vaenga ia mo le mai suka ia e watatau na maua mai tau results whamanatu atu la siaki lau emaili ta wal siaki o emaili maua toi results a whape e watu lau tu sinai tau na watu ai lei unga o lau test sa whai ia e lua tau sanga pe a le lei ai wa ai e iei ma le vaenga na wa mana o mia le o vave I le whale mai tau tua nā la vave o na siaki lau emaili a whape foi wangano ia oi wale mwhaintoi access lau emaili ia whafso ta I meta to au na ngai mwhai o na o siaki ina ia mato emaili atu ia te oi ina ia vave o na maua lau result o le siaki ina o mata mo na I mato ngase ia maua mai suka ia o te ilo tia o le sisi mea o mo tapo kalame ni taia na le o umama mana ia fo ta whaasua whaunga ina ilo mato wa wanoa Tania ai kasi ale mea leo ke le so soangi mo maka I e whale kongu mo le o vai mo pepa pinko ai me jara kama foi gale nga mo le pinko nga mo le pinko sa lo le moi me la nga ka ole ngau ia wa e ata la ponga tali e la wasia io ana sa oi awa ole tele yo mem fai ona fai ia pe umana fai le siaki nei fa pe lava te to anga e fai o siaki o kasetele o mem fai na e fai pe e malo sile ele ma wana la wa nga pinko nga uma le te ia o fia misa fua ya nga ole kau kalam malo tia nga wale kau kala va tai tani mo fasol nei tai al tatu watunu tatu fele foi va so fo de lo fole li manuel fa ngol vayaso mal nei vayaso tai tia manuel foi de fai ngo fe alma tiu nei aso ia isio tatu watunu ia mato wala lo fatele atu ia so I fua mai ia manuia so I fua ia lelei pena fa fonga mal tatu watunu le nei foi tai au mal nei aso I le tatu po kala me fa so al tatu tu mal danga le tatu Family Health Group
Tania lang ali ayo mia pe on mai le tatu po kala metau mo tatu io fa manatua o le fa manatu lava mo le mamalu le tatu atunu matanto uma ia masiaki de leila wa ai o le sie de suka a o le anga le va ai kalu wai o vale pelesa o va que le pelesa ma le moi ma ngau de pinko nga wale pinko tau lo fai ma fa fo me e anga do ka kede ya fi ai do ko inga banga wa ko le do se la ka la pensio ai ara ko bu ke le ya ka fal pusai sa le fa ga do ai da to no le chula smartasi Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. In this update, Te Pāti Māori's president has addressed tensions, saying the party doesn't put heads on platters. Toxic culture claims by Eru Kapakingi were followed by the party releasing documents accusing him of threatening parliamentary staffers. They also show his mother, recently demoted whip, MP Mariameno Kapakingi, was warned about risking budget overspend. John Tamahiri told the Bradbury Group podcast their tikanga is telling their truth. Eru Kapakingi and his whānau have to determine whether they're in the movement for self-advancement. And if they are, don't do it at the expense of a movement. So they'll work their way through that. Palestinian civilians could pay the price for a delay in Hamas returning the bodies of dead Israeli hostages. The Red Cross has collected 4 more coffins in southern Gaza, bringing the total recovered to 8 of 28. Hamas reportedly doesn't know the locations of several bodies and requires assistance retrieving some from the rubble. CNN's Nader Bashir says the guidelines were clear in the ceasefire agreement that all the bodies would be returned within a 72-hour window. And in response, what we've been hearing now from the Israeli side is there is expected to be a reduction in the amount of aid being allowed in. Hospitality rules are coming under the microscope. The government's announced a wide-ranging review of rules governing everything from bars to restaurants to market stalls. Regulation Minister David Seymour says existing rules change frequently and are inconsistently applied. He says hospo businesses he talks to are wasting time and money following impractical rules. The need to have 3 exits, even though I had 2 exits that were actually vehicle width, a shared seating space. If you've bought a drink from one, you can't then buy a drink from the other. About 50 unionised factory workers at Resene have been striking outside the company's Lower Hutt office this morning. They say employees can't afford the basics and are demanding the living wage. Etu team leader Finn O'Dwyer-Cunliffe says hundreds of employers in the industry are accredited living wage members. He says Resene's a highly profitable company with lucrative contracts on the go at the moment. That's news. In sport, welcome to T-minus 38 days until the opening of cricket's Ashes Test Series and another scene in the build-up pantomime. In today's act, former England bowler Stuart Broad has offered this on the BBC's For the Love of Cricket podcast with former teammate Joss Butler. It's actually not an opinion, it's a fact. It's probably the worst Australian team since 2010 when England last won, and it's the best English team since 2010. A mid-air scare but no injuries for the Nigerian men's football team. Their plane was forced to make an emergency landing in Angola after the windshield cracked en route from South Africa. The incident occurred 25 minutes after takeoff on the weekend following their penultimate World Cup qualifying victory over Lesotho. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Tato te mana nao umalava ia sao le whainga o loa te whaonga. Ia mana tua, toi whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa toi whaonga. O le nā wai lima. Sa Eliane I Auckland Council Recyclables. Tāmaki, Tūriki, all together Auckland. Calling all parents and caregivers of toddlers, tweens or teens. Are your tamariki fully immunised against measles? It's a serious and highly contagious disease. So, now's the time to check that they've had the 2 vaccine doses they need for full protection. If they've missed one, or both, it's not too late to catch up.
Book their free vaccination today. For more information, visit info.health.nz/measles. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia Mai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua 5 ovalu selau, lua 5. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Baby, tell me how you feel. Baby, got me one up, if I wanna see the deal. Oh, your phone rings, baby, one of a meal. Still, I wanna find you, never wanna take the wheel. She the one, she the way, she the queen, she the reason why I wanna fall in love like this. She the love of my life, but I never ever wanna see her face in my dreams. Why I never wanna cry over a woman, never in my life for a woman.
fresh air. Your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. I know you have another woman. Don't look your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Yeah, yeah. Tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. When I got my great shoe and I left it behind, you think you gotta be fresh air. Your sweet little tune. But you think it's too much, but it's much less cash. I know you have another woman. I must love your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Ya, Fiafia Mai tātou le nei tai au, lunga le tau tūpura udanga si uwhanga rede Samoa ta sinima vitolo a mōma tātou po kalami whanga solo pe ana ere tau nei. Malo atu le tātou watunu, malo le whamalosi, malo fo le on sai tu te mga aluenga pe ona ei tātou le o ngā tono le vaiaso. Le te mau, tau whai mai ia le, tau whai atu le tātou po kalami a ua fo le fsota inga manisi o te mali o le tātou watunu, sunga whawhingainga, a wale whaloloina fo i tulanga o le tātou, au o le tātou tua Samoa, manisi ho tāpenanga, lewa iai tātou, mo le neva yaso ai mai se le asalo tapenati el tatu to Samoa mo tatu talonga suru ono minita te le tula sumatasi ya tono la fa fo il tulanga i vaenga o la fai on fa tawina ia tatu tickets ya ma me umalava o la fai on so sanitele mo tatu atunu ilunga le tatu po kalamel tau nei awala nei alwese ma me pela wa ngilo la au ilunga tau tu bra udanga si fonga rede Samoa tslimo tola mo le tatu po kalame pe ona ye le tau nei ia ona mo fo ilo so sani mo le malo le tanto wa tnu lo winga no fo mai pe ina no fo no ke wo moska ko ticket fe au e da fe ngal venga e le ai ri sitiko ya o ko ngale da mala manga pe pa ma ka le mere ye nge Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Tatu tali watu watu nisi neo tatu whalinga se mai loa la ia lea, ma wali tatu whatatananga nei tai hao. Tato te mana nao umalawa ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga.
O le nā ua iau 5 sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tamaki, Turiki, All Together Auckland. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta ivaiaso, lua vaiaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga ile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafia o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga ile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafia o sururu vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ya, leo tali mo tata po kala menei tai ao le nei fo ia tai mo lea sa mo mo minuto leo te nei ya le tu lai se fo mo tasi dunga le tau tu mo danga se fonga le video samo ta sinima to lo mo lewa se maria tu tata po kala me pe fa ilo pe ma tau longo le tata wa tunu le tulanga o lo ia le tata pelanga le tata to Samoa ai fa tai le tua lewa mo mai ya le avanoa ya o se laulau le foi fata se baile sunga fa fenga ya Reverend Tofinga tusiane ya ole kalesia me tisi o ia foi ole sunga fa fenga ole awal tatu to Samoa pe ona yai le foi fata si mai ma le fionga la ulu la wonai ole failo tusi foi lea ole tatu au ala failo telo vaenga mata penanga ole ia ile tatu awal to Samoa o telo ole ama fai ona mawala te lenga ole ama fai ona e manino ia ai mai se foli tulanga o le ai taunu mai o le tatu to Samoa ma fuafuanga leo o iai i le tapinanga ia mole nei vai aso si o lava i le aso e fatino ni ai le tatu talonga le nganga fiafia le tai au fatalo fatu ma le nganga fa lo le sunga fa fengainga ma lo si fo manuia le ngata fo i le lo fionga la uru le au nai ia lua sase lua ia sumai ma tal mai au i lunga le tatu po klame le tai au manatu te tio la leo o se tala i pa ia i sa ma fainga fa le atunu ia la nunu atu ia faatino tau sala ia ai vi ia leli o leo tato militino fatasi le tao i lunga o tato pokala me fatalo fatu malenganga faalo malo saifua tetia malo foi fafelo ki tato atunu le nei taimio e wa au mau foi nei atunu a mes foi oniso atunu la tartamai fafelo ia tu nei tao malo saifua mau malangi ma tetia mal tato pokalama Io e fa talo fatu Reverend malo le se fo mo le tai au fo fa talo fatu ma le nganga fa alo le sunga fa fengainga malo ya fa talo fatu foi lo viung titia mo fa talo fatu pa ia maulunga ta po inga ta tonu sam fengama o tapu foi le o tala fa malo fa le tua fa carecia ya fa le tonu foi ya no atu fatino keriso tu sam fengama tu po ia malo leo se tala al fatu va le wauna me fa talo fatu pa yo tapo inga Samoa nei vanga o tato fa mo ma fa lo viung titia pa fitai ole ala fatu e lua sase lua la usunga fa fengainga le ngata fo ilea ia la usunga fa lautusi o fuafuanga ma poklame ia o afo ni vaenga fia fa monino mo fa fonga le tato watunu mo le nei fo iaso alo sai fu fa tai mo le fa fsili o le taimi nei tato au me lua le to Samoa mo le fitu Samoa ia la wanga e tu taimi nei mo tato koleninga le tai au nei ia
malo lo ele se taimi o le uli ia na toi fa wa foi le o isi to le ninga na nei ia ole maten no foi fa ta sima lata i latu to Samoa ia mes foi tatu fitu ni taimi ma na ye o tele lavo o ta penanga ia mes foi o tam fai atu ole o tatu au taimi nei o le focus por sa uniuni le mo tatu ta longa le sa ia o tae au e whaalau roa mai ia fufuanga hoilea mo tatu jersey presentation ia le ua mwhailoa mai ese taimi ese no fuanga e whai e lea fufuanga ia mai whailoa atu sao se tatu pukalama tia o ile tae au ia on whailoa atu roa no fuanga fo i mo tatu jersey presentation na au te tasi ia Rev ko le ale si vaenga le au taimi nei o tele lava ko le ninga ia fufuwa ia ngai le tau ia mo sau ni uninga le nei taimi ia mes foi o le fato au mana ni tai au tatu pise anga nu fo ile o so so ni lava ma fo tama ia o te lo foi tama tai fa pena foi ni tai au ia fa so so tu plato pokala mo fitu sa mo le o te vai atu le ia nga ia tu tal tasi le falo ro e veni ia mo lato filo inga fo ina e mal falau ro fo ioniso tama tai ma filo ia tu le mamalo le tu pe o nei el tasi le uli ia io le faleleo e veni le tai mlava lele ia fo fanga na ia e le mautino mai foi taimi mo le tanoa ia ai ona ia vano tu atu e filo ia le tato tu no mata tu au salo a fa ilo mai al fo ia le tai malanga ia tato pukalam fa au ia la fa ilo tu ai no fuanga foi matai mi fa na pa o tu el malo le tu no ia salo se va le ni taimi ai ole vai atu ia foi le male ia le tau ala vole tato tatalo fo ile atu no mole tato talonga le sa ma le e tu sai mo talonga tamai ia so foi mo talonga ali au fo fanga uma le aso to nai masalo le stato po kala mo luma fa la lo ma tuai ia fo fanga uma mole se fiel malo le tu nei time Fiafia titi le o so no atu ele au tu se tanto foi la pilik Samoa ai o tape penanga o tato au mo se fiel malo tato tu no le tape na na to sanga nei Molo le pola langi na tato sailing champion in Australia. Ia. Ia on fata o tolo pro kala melea. Ina ia tai mai la matanga si o tu sang fo la le pola langi tu sang fo le o ina le tau lungo pro kala me atole te pena. Ia o le tau fai le fo yo fai on fo ma le pulenga. Ina ia mafai ona tu fatasi le lenga le tala le lei. Malenga nu fa Samoa ya matapenanga tamai i mafofau maletino ya malenganga ena na mata me fa mo i fa utalanga tausi le va masani fule tato le silfiete tia le va tausi fule le o le sitama ya male va pa ia fule le tama molono te tudunga fa tuanga ile tua ya malenga nu ma fa Samoa le la ina te pena fa penale fa mo so sanga tene malanga ile langi o lena ia tato autu o le tafsi the fight honoring the space, the sacred space the more and strike with wisdom le ona lua la le to sanga nei to sanga nei o le tato fi au le o tau ave mo le tapenanga tato o le togetherness unity au fatasi le ngata o tamata alo a o matua mainga a o tato o tunu pero Samoa ma tapo inga au fatasi na le tau mo li fi au fatasi o le ninga pe na iai ina ia tasi le loto tasi le fatu tasi fo ile nganga o ma vo fana ina e fai ona mano malo wai le ngata tono malai ia a tono fo yo ainga makalapu pe a fo joe fo mai kalesia e mesi o tulanga la tele ia il fenga i matangata o dato tunu ina e fai ona pui le mafo fau ma le tino ia asile fo so fo fa le nganga alo fana o dato tunu ata penanga termine o fata oto le por kalambe ma le fita pena ia alo matatu fana ina ia tali fo tapo ina si tato tu no matapo ina talo ia mele pena sa no fa tu ia o le tu la lo lava mal fa ma au pa ia mal mo lungo tato tu no ia au na fato ina to fa talo fa tapo ia wa tato walo fana ia il fa mo tau te pena tuai
ia mo talonga ia o i foi nai mau foi pe le mau le tatou le sa fai ia o lo te mi foi o tau se o tu tas ia pe o nai ma fo ngai o le ma o tu mon pole le tau tu o tu ma ho ta me ti la tu lo i fi na ma foi nai tatou tu ai na te ia mi se fo talonga foi le fi na foi ma tonga foi ia mo treso fo ia o lai dei te mi na langa i tu talo tatou i tu langa o le fa Sofia o la ngona finau tau wivi tau wao whanau e sa ili malo e mo tapu inga Samoa ya o se tale tu ni vai ngota su kalame ti ti me falalo mana ia tele le vai nga wasauno e lau sunga fa fenga inga le taiao e se fo de mana yo le tau ma ta pinanga i soifo fa le nganga na ia tatu tamata alo mal pulenga ina ima fai ona o fa tasi ma le mafo faulitino ia pale ni ai me ia ma le ngalu fa tasi ma tantu wa tunu ai mai se o ainga ia ina ia mafai ona tini lau o le wha moe ma ia o le sini au tupe ona iai tau e le vaenga le lau sunga le whawhenga o le ase tūlanga sa iai le aso na nafi ia i le tātou whendeilia sa iai le ale anga ia to le tātou atunu ia pese lau sunga le whalau tusi ia la mo sa tari ona wha mo tele le whalau tusi tu sa whawsitetia o le Fiafia mai ma le tala mai o ao le su mai ma le mai o le mau lungo se tato tunu ele titi le loto mita ma le loto fafitai fo i o le tato la kapisa ma se fo i alon fa na o tato tunu o lo o ye fa mo le ma se vai nga fo i le mata inga i le mata fo ia fa ia o nga mal pulenga i le lo fiatu o le tato tanga e ui ia ina lo wale tau ia sa vai la val to tele o alon fa na le ngata i te si ia tu ia fa na u lai ti fo ie yo nai ma tu tua ia ala na fio ono lango tato ke si ia tu to tele tato na lo to tele o na lango ile au der ki wi la so na eu yo lai fo ia lo fa na tato lo talo ai pena tele fo mu malan mo na pai ia o tanga vai o tato tunu ia o si pawasi mesa tau mana tu tato on ai le o ila lo pulenga tato on le pule peni si le organizing ana fai se o le mota Samoa po se mea i to tele tato foi vengo fiena na lo fi tato no ma fioma ia e manu ele le to tele la ia wa ma tu lo man hui le ngona alo fa foi tato no ui le fi awai ia ai pitai ia o pokalame ni sila fa mo ai se manu le atare na i tato e fai se me lo to tele le malo tato no e fai ngo fio na awai le fa mo na fia ia mata ina mama ulunga ia ile afio to tato tunu ma fa lo ma na ia ai le ameli sau longa fa lo tusi fa fitai la le wa tali la le fisili fa le to tele le atunu pe ai se ale me wa ave mama wa itayo o la ngona na sa fisili nge fa le to tele ia ila to fu na vala umai po le ale mo ave itayo o le to tele ila to o no fuanga tau ona ave ia i to tele le tato fa fitai lo sunga fa fenga reverend ta yo leo tali manino le vaenga le fa fonga le tato wa tunu la sunga le fa lo tusi ia o le nga fa tai fo le tie le mamalo le tunu malanga mai na nafi e langona la vale fa wa langona vo le nga fa tai la to na malanga mai o le si vaenga pito silinta wa na nafi la tai tawai ia wa etele au taimi fo i si fo i fo fonga tu fa tasia tunu ai paula leo le vaenga na fi tele tangata na avela tu posta fo leo to Samoa to umali lai ofu luli no tamauti noa ya tangata New Zealand a lai tu fo e ko kele aku la ko ngavela ko fu avo ia Samoa malatua no winga ma ne fo ile vaenga e ui lava na lai titile taimi le na fa ia ona o tulango le tim ia e whaftai fo ia i nai sponsors mai la tau pe o eveni ia o le Pacific Easy ia o le Sifa ta noa malvaili mala tau ia sa lango fo ia wai mo si fia tia usi taimi e whaingatai tatu sponsor fo ia o na o tu tonu ke au ke nai se vaenga lea a pe o New Zealand o le si vaenga na mata ina nafi o le tele o tangata New Zealand lai tate iloa lai o fotulo na o fu kiwi vo ele mana na fu ia ala foi wo sau batu malanga pausa ma na ia tele fa ftai foi tato tunu ile taimi le na mai le au New Zealand lu sa ta popole a foi ne te u fa pe lo talangona ele to tele ni se pati vo ile taimi le sila va e tu sa u mata tu au ilua ia lom fa na vo ile ngata i tato tunu o Samoa
ia ai fai al pati tali malo le lei foi le ai pati o mai le New Zealand ai sili atu le pati no mai tatu fitu male tatu to e se le la ngona voi pe ke il palangi vai mai so e mga au le sia ko au le sia lei ala se no tilo tatu wa le se lua sila la sunga le fai la tusi la sunga le fafenga la se lua tilo tama fanau leo fifilia mo le tatu tosa mo le tatu talo. Ia, o la uva ai ngalua e foi mai telo tau samos. E los e matau tia tatu au le wa ia tia. E le o se tala voena vane ai o le swinga e fai o le o tamau o mai le luma matua a tatu leo foi matangata. E le fai ngofia so e ngalona tūlanga e first choice le so sa. O le mea le try o sa so uma so ia matau mawhai ia e mua atu e mua le tatu talo. Ia o le matua whaingata tia o le tatu whetu. E le whaingo whia ngā luenga coaches le lei o tatu tamaitima i lātou o fo mai le ni taime si le lima e whai masui o Samoa. Ia na o ma le taimine o le mate malolosi ia ma re foi lea tia. Ia e whata mala hoi ka miksi peanga. Ia mau hoi ua le au ier kalasio le o langa ni kai. Ai matua malosi tatu au tia tu langa uma iai ia matautia le malosi malele leio tatu tama tatu alum fana wale tunu wa ni tai tia wa le osa no fero tu sie e na vai tu te meu fana o building up to the World Cup next year ole tatu au le Fiafia mai ole our best available players here matua mana ia mata ina talo de vonji sira tunu o chotelo tamta aloya now do my finals will in around a fui ina elo fana o laina fia now ma ia ai ona o laina manu ai mo mia ona fale leia fo ia wala to some fo ina ia lo fana tato ia na fia mata tunu au tato au ai fi ia on matua numero tasia mo saunia tu mo talonga ia talonga mo New Zealand ia talonga matonga ona pai rola io tato a faila e au le final no winga al Barcelona fa e ta aloi lai Sydney man au le po au io na sa mai lu ia ona faila le final winga lai pai verso pe au talonga matonga ia ona a sa le ia ona faila talonga na ona tolu i Sydney lai faila talonga na e pa le situ langa i neva nga fa malu tu tato tu no ia ona te o lewa pa uda so salta longa ia ai o se tasi le vaenga e le la control tato te tia mo si le fieta tato no o le mele control mai NRL ia e Australia ia le la ina e o foi ina awa ni usida e le o fia tu tato talonga na sa ia ba be hotong awa tu o sa wa pokala e tato ta alu la sa ia a Australia la ta aloi ile va ve aula sa la stona va sa ia o mela ia le vai ta to na pule ta to pa me o le mo wa no ta ta aloi e fa malu o to ta to o le fia sila mai mo ta to ta lo ai no na sa pa me ta o le pa u da fia la sa ta to ta lo no nga la me fa yana sila mai ma malu to ia ma fia mai fa ka ko tickets ia lango ta to alo fa na ta alo pa fa lo mana ia sau no lau sunga le whawhenga inga e o fo ipo e ilo te whaila uli lo no winga le la tu mai de tai au. E pe whaima pe au. E ilo te amata le whalo no winga le la tu mai dumu pasi maris furu. Ai mani e tena le vaenga lea o no le tātou taimi. O whea no whanga o la whatawai le tātou pepa mata ia au le a fo i se lua whamaris au mo le mamalu le tātou wātunu. O ia ilo talutulunga a tomu le tatu malai o le te le fo nan fa malusi au nei tamata alu pe a tatu pe a tatu awai umai o to tele le tatu watunu e lango ina ta mafai ia la fotu yelu sa se do nei tai au malo fakta tia salo Silvia le to tele le tatu watunu o le wa tala foi fatau online ia ai mai se foi nei au kilani ia o easy money le fa ongale e tau i tatu pepa mata ia o le
popo le ngā rawa le iai o no New Zealand lua lātou wau. Tātou tuwai atu au wa moluli atu ale. Le malae voi lea ona o le aua tamaitai ma le aua ali. Ia o tātou na le tasi tātou au na o le toa. Ia ai toa tele fo i o alo mwhanau mai tau iai le au lea New Zealand ma ewa ia tua tangata Pasifika. Ia ro hoi tātou le Pasifika po o whea ai tumu vai. Ia o lata talo hoi nā le wawena whātau o latou pepa mata. Ia nā ia i le whaitau atu ai lunga le. Nā ia le kou le valus fulu lima tiatia. Valus fulu lima le kou nau ai ai se lau lima le silver family. To A plus 2C. Ia onos fulu lima silver adults. Tolus full tolu silver children. O jaul. No wine tolus full tolu tamaiti ai onos full lima le adults. Na foi usau e male Bronx. O le family. Fitus fulu lima. Ia salpe fa ia tickets na sa wai ia male Bronx. Ale tangata matua tolus full. Ia male fulu lima ala o le Bronx jaul o le tamaititi. Ia o nā lau sa wai lunga tātou pepa na ia man tōwhai aso ia tia tātou whātau le pepa ki whanga honga. Ia. Taimine ia le usa wai lunga o lau messenger po lau usa wai alau tike ia la kufoi au o maso ia pero ki whanga o ia ku pepa wai la kwa scan mai. Ia wa auto nei ma wai tamana scan mai alu loi tutonu. Ia pa wal me ke wa ma wa ko ere i se kupe ko. Le se me voi nal fango ye se fual popol vai aso le. Ai se me ka o se kala. Ya la fatu ya o ani si vai ngai to e fa mai ta te po kala me balanga fa lo. Ole talo tia pa ia mal maro tatu o tunu. I tatu si lo se au le mauli tapu ai mal mauli talo Samoa. Ia mo le malos. Ole ya lo matatu fa na o talo le e ne vai le mauli tapu ai o Samoa mauli mamana fu ye le ngato lunga le malai ma tono le malai ia a fai fu le mo me o tono mota ia la tu talo ma lu tapu inga ia e mamana ai fa mo alo matatu fa na ia fa mo ngia fu tapu inga tatu no ia mau to vai malu tapu inga pa ia la tapu inga ile tupa e lo si sira mai e wa fa mo alo matatu fa na ma fa tele no fa tai ia si vai nga e fia sa no lo sunga fa lo tu si. Ei nā lea ngang whawhtai fo tatu ala leo, tatu whasalawina o nei, o tele lau o tatu whaalonga i nei, o lea lawai tū mai alo tū tau au e whailoa fo i tatu atu nuu nei, ia ma Australia wau te ilo, ato tele tangata e mata mai fo, ia mes fo i tatu atu nuu Samoa e whawhtai atu ai fo i company, i pule ma company, mes fo i tatu sponsors, IPFC, tā noa, o le Easy Money, ia o Eveni, ia o vai lima ia ma le tele o nisi company ele mau o nei time ia ai o le ngang whawhetai le alolo whamai ia ma le nganga tatu tapua ia tatu talonga le aso sapati ia ai mai se fo ia tae au pe a whapea ia na whailo atu lo le o aso mano fuanga i tatu jersey presentation ia ma le nganga whawhetai ia ma nui hoi tapua inga le ana malu tatu malo male afionga palmia mal kabineta ma fenga malo tapu inga fo I faulunga e kalesia uma ia ia malu yo leli la tapu inga ma falaro malo faftai mo le atu lenga faftai el proclame nei fo I taimi o le taiao I lau sunga le whawhengainga ia I o whaivalo flima ia e mai se foi o lau so tau au I le ngā ruenga al tātu a uni lakapia le lakpiliki ina ia manuia tupulanga o Samoa nei ma taiao malo whaatai I lau titi whaitama ia wa e suma I lava ia e te lango ma mai lau tau au ina ia manuia tama whanau ma le ta'alonga le tātou a tunu lau sunga le whalau tusi whaatai telefoi whaatai o to tele I lato o lea o lo mori mea lo whaanga I lunga le tātou pokalame I lua sase lua nei tai au wha malo whai o le whaiva malo fo le manatu I alo mwhanau le tātou a tunu ina ia manuia le au a Samoa le fo tāpenatu tāpenanga ma le neiva yaso ia fa malo fa fitai I le lua fa maupopo ia ma le toe matina o po kalame ia ma fuafanga ma nei vai yaso na ia tini lau o le fa moe le talonga alo tama whanau le tatu atu le asa fa moe
o la tātou whelo ia i la sa, lea foi whaafonga le tātou atunu tu alalo, ina ia to tele la tau, anga ia to mai moina le tātou tālonga lea Fiafia la sa, whamoria lea tu i whawhanga nei vai aso, lau sunga le whawhengai ngai mai se foi lau sunga le whailau tusi, tā penanga le tātou toa Samoa, tātou whelo istai mo mua, manuia le asa soifo mai manuia. Manuia. Ia malo whaaftai. Ia, le nau whaafonga le tātou wa tunu ilunga le tātou pokalame nei teime le tai au. E le whaasoa mai, ma le tufa mai le sunga le whaafengainga, ia pe ona iei, Reverend Tofinga tu Sani. Ia, whape foi le sunga, le whiunga la ulu, ia, o le autustusi le tātou lak piliki, ia, le ua, au mai le whaamaninonga, o le telo vaenga, o le anga, ia le tātou pokalame, whaaftai le tua, manga ia le kakoa, al manga ia le whaamalusi au le sunga le whaafengainga. Ta pena ma leo la whale nganga. Ma dan manga ia le kakoa toa Samoa. Ai filo ai malau whainga luenga le tua moli a tua malau upo le li whaamalusi. O whaatasi leo la whale nganga ma le tino. Ta alo le malai, ia langa ia discipline fo di tama ta alo langa ai ka ala fa pe langa mele fe fe au fa malo si moka u sala le fusu ai kangal score kangal si ko ai sala fusu malo fa tai di sungal fa fenga ngal fa lo tusi on nei po kala mita ua ia mal fa so mo tanto wa tunu awale ngalo aso sa do Samoa mal tat feto tu Samoa le la ta alo tatu au ile fe la sa Tabelo wati leo toa se futbol fitu minuta talo le tula se futbol lua. Tale tula se futbol lua tatu tali watu foi lea. Ia abatu ia tatu tala mai Samoa lona toe fa salawina ile ne fo ia o uli. Ole na ufaya tu batu tapol pas mata toa. Ia on sai mai se su mai la ofisiri lang ufaya ko evak la ofisiri si on sai mai ya. Tatu telefoni le utalat ole la on sa mai la pati tu aku la ofisiri ko fo faya ko ofia oko al ofisiri e wa lu fia sa wa ia on sai mai. Ya, biar fesili wad, dia, esse de young fesili, ya so mai se fica com fesili é moda ticket. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I gonna break shoe, and I left it behind. You see you gonna keep me back. Sini, lalu atu. Yo boy yo mo riso. Don't mess to. Naka ko ole dunga lenga. Chalo fa. Malo se fua. Wa mai. Na man weer van tijd. Zeker, swafa. Oh, Salanoa zo. Salanoa? Salanoa, tu foi la tala. Ja. Lei mana ya. Salanoa, on fa Salanoa? Sarah. Le lei Salanoa, Sarah. Fsili moboa, ole fsili le la luatu. Ole fsili le la luatu. Ta umai le ngole tama numela se fulu male lua. Tuna Paulo. Numela suma lua. Tuna Paulo. Ta umai le numela le tama lona se fulu malfa. Tama. Oi? Tango, le lei. O le lisi le nga umanga ula wakua, le alela kon tatu sili. Ta umai le numela le tama le ta watu se fulu male 5. Ngalo kalo fai ko kau fai baya. Etapo le mea, etapo. Etapo le kako ticket. Ale ngo ula wa ko le lisi, ngumela ka maka alo. Ale ngo fa ku le leia ka maka alo mala ko ngwa. Saudes de manga ya. Talofa. Ya suafa. Mataina. Wai? Mataina. Fele chavala mai ai tono ta vale por fale.
Ta vale mataina im fain tu lalo le tala au. Ia. E ke koe kalia kulo oi lunga le laula au. Ia ngu kapea lo le lunga tapo kalami. Le la tu atu le vano mataina. Ia. Le maraya, saungi. Le mataina. Ole tamatalo numela. Se fulu male lua. Tamatalo numela. Se fulu. Suma lua. O Jaden Sua. Ngaya. Tamatalo numela se fulu male. Fa. Sufa o Chanel Harris Tabita. Seki. Ole tamatalo numela. Se fulu male ono. Fulu male ono. Sarah May. Koe kasi. Tamatalo. Ole Fiaonga. Ole Samoa. Ole awal to Samoa oi. Ole Fiaonga to Samoa. Ole Samoa. Elo le palangi. Oi. Samoa le palangi. Oi. Wangalo foi la lingo ole Fiaonga di ole to. Ia wala. Samoa. Oi foi doingo. O Fuatainga. Ole Fiaonga ke reudo. Fiaonga la le wangalo ya wa le wanga po. Oi e ke do kalonga mal Fiaonga fe be ke reudo. Oi sao la tia. Ia wa vai la luku o la loa. Ke lo su tiki. Seki brother, mau el tali tafsili, malang bal jatuh ofisa, pikir la double pass ah? Ya, fa tai la ba. Ngaya. Come to my tutu. Umar kakoti. Pamalu tu isi tato woya tau mafai mai. Kalau pengar kasih fale chicken ngak meringi ya so. Bakali 20 hari mera fa ngal kasih ya. Mai mau piang fa pe mafai ngavai dua. Ya lang ada po si kama mesti ngako dua. Si kama mesti ngako dua. Pamalu dua tua ya te ole na tau mafai mai. Ya wale mafai ona to ya avadu la bano ole umal tantu tem sa tantu sini. Lebele wati leo to se furu male tasi minuta chalo le chula se furu male lua. Ile tau tobra ulang asu fonga rede sama suma lima tolo amo po kalame mo tantu. Ole le fo ya uli pamalo atu le tantu wa tino o. Radio Samoa. Taslima ivatol amo. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le lango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le leimo e, talo whala. E to o tauta lau le pasese o le Airgina na matu tu o Brisbane. Ile aso luas fumo le fitu Januari, lua o lua tō. Ile tasi le au li whamua moe tau nuu i au kilani. Ile fitu i le Fiafi. Uma le lua i tūla. O le mātou whainga malanga i lunga le vaina minimo. Wa mātou ona tu i lalo i ala ba. Wa la talasa i au kilani. Wa mātou vai atu. E pei halu solo muli le balele. Na umi lava ona whata milo i ale balele lunga o le ea. Wa te ama mau le taimi sa tau ona tau nuai i au kilani. Ai wala o mai loa le kapteni. Ua le mawhai o na matutu lau i lele. Ona ua lolo vaia atoa ia au ki lani. Ona o le tonu o le tau, o le anga le tau. Le mātou te taa milo. O whātai tale pe mawhai, ona tū lau e le ba. Pele ai. I o le taimi lea. Ia o sui ai la ngona. Wa ai atu. O iai le popo lenga le to tele o tangata. Ia ua a fia tuai mo fo ima. Ma unei. Ona upu nou lea. Ma whai lau ta talo. O upu muli la o lau ta talo. Nau whapea. Lea tuai. Wai ea. Wana o se au na ea. Talo whai. Si o tō luama si au whanau. Ai o whalongo atu whapea le. Whamatalanga. Ale to ina palangi sa mana nofu fatasi I lungo le mato whainga malanga. This time you need a friend in high places.
Na te ilava, ua o pese loa, I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo e lua fa ipo e lua sama le tolu. Fai mai na fa tua tua Abrahamo i le tua, ona ta ua i lo o ia, o le woa le tua. Ia o inga o le talina o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua le taimi atua na mato iei lunga. O le vani madimo na o pese, I am a friend of God. Na le liu le mato va anga i Christ tete, na mato tula o ele manuia. O le alava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa o oio le woa le tua. Ma mane tua, ele lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalo langi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua o na lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuko City. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whai e te lalai mangeli sa sa e po o nuu tūtua oi, whaafafonga le lei mai. O lea wau whaantua le whetūta i ala o ngā amata, le tolu se fulu i tūla e a o ngā fuai whanau, mai le tasi o i le 5 tausanga le mātutua i le vaiaso. I oe, maua fuafo i tau mawha, walau lo le whetūta i ala o ngā amata, i le olua tasi tolu 5, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu 5, fitu valu iwa fitu, mo se avanoa o lo walo. Papitau maua e le fruit shed. Pusa piso po Pasifika. Se lau 5 fata la iwa. Pusa tayo apalaiti. 5 ta la iwa. Pusa pipi. 1 valu ta la iwa. Pusa eleni Ocean Best. Cholo 1 ta la iwa. Susu mai i le fruit shed i te tonu o le shopping centre a Maangeli. Tele male ano ai o whapitoa mo le nei vai tau. Pa ai te wo misi la wavanoa. Ele umi le nei whapitoa. Asi mai loa i le shopping centre a Maangeli. I le fruit shed. Poi loa e mawhai o na whaongara o Q7 e whai ma te pausa mo lo whare mōmua. A whai fwoi o Yeso mō kesi e mawhai o na tato susuina o nisi a wala i whare tupe e sese a tonu e whetau i tūlanga o roa langa timine. On mata o nanga i Supreme Mortgages, mata o te whesoswani e sue se tali mo first home buyers and refinances. Walau mai au Sam i le orua tasi o varutasi toluiva, varutasi, pe emaili mai i a sam@suprememortgages.co.nz.
Tala le mantau mo le pese o te pese le matau ti o le li o fa mai tol po kalame le mo oe. E le nei fo ia so ma o te walunga toi mal tātou po kalame. Awari ngalo tātou wa tunu o le awhiwhena nei i le fono le Pasifika le whainai te puke. Ho le awhiwhena nei o Tara, ia mo fui so wa wanoa, ma nei fui nai te alu te whalongolongwai. Ia il na fui fonotanga i le awhiwhena nei. O le aso atai au tali tu laiva, o mo le tātou po kalame masani fui lea o le upolpoto, mo o le tātou whilo inga mo le tātou sota inga si tasi o whai whatoanga. Whai to ngala au aina i Samoa, i le aso atai au, o le ama whai o na tātou talanoa. I lunga o le tātou po kalame le aso atai au. Ia, o le aso whai atai au, mo o le sota inga ma Amerika Samoa, pe ona iei le po kalame tātou o mea, whaingata e whawhai ngofie. I lunga o le tau tumal uranga le sunga ia Roy, ia, po le to whawho ia Roy le aso atai au, le to whai apau. Ona te ale tu la sumaltasi, o le amor tātou sota inga ma le tātou po kalame tai au. Ia, o le po kalame whatatau, i le whailoina o le vaiaso le nei, o lo whanga solo le po kalame fo i lea, o le whamanatuina o le Feast of Tabernacle, i te tono Israelu. Le ala mo le vano le aso atai au, le a ngai mai, ia le sitasi fo i o whale tua, o lo ngafa mo le po kalame i tono ni usila nei. Ia la ama whai ona tala tala le tā ua le nei fo i tonga ala wapinga, ma le mafua anga e mafua ai. Ona whamanatuina i tono Israel. Aso atai au. Awala te misia tātu pukalame mana ia na le aso atai au. Manatua o le ua iai le tā ua wa te le ia le sao Samoa. So ta inga. Ma u tiro for temini. Wa te le lea. Te talo. Ma le whaatawaina o tātu tangata Samoa. E kalesia. O le nupa i o le tua. Aso ala atai au. Awa te misia tātu pukalame na te le tula sumal tasi. Aso atai au. Ia, ta wolonga tuale tau tuala uranga te tia nei vaianga le aso whafte te le Samoa le atunu pele. Tātu whilo i le aso atai o le lofa ma le anga le leo le tua. Manuia fofuanga le aso soifua mai manuia. Mawhai ona awina tu tala fau mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalofo e lo tātu o tunu o dinei o sa fau, o tātu tu e mafuta o wafo i le whaapoponga le ngā ruenga, i au si mai alau whaafonga. I tangi e tolu o moni anga o whaato sina sori tu la fono, le ana whaatulanga e amata su e le vai aso mua le nei o whaamsinonga, o tālo sanga i tua inga o whainga whaala tua e mafua mai, i le taunu unga le whainga palo ta tele. Wana o le tasi le mata upupo o se tangi o tua inga o whainga whaala tua, ua whaau au nei o na su eina. O mafua lea tūlanga o na ua toe whaau i tua tangi e lua na whaulu, e sui te uwao le vainga whaau bufai e pui a ia te tau tangata, mai le tū malo a inga le tai, ma le sui sa tau vai de whainga whiriwhiringa, a le tū malo palota o whaasale le anga lima. O le tangi e muripola le i a tau a le sale i a tau a le tā wā laki, sa mori ai le sui na manu malo, le fionga le fonga fitalai o le pāle mene, le tō whaau a paau muripola alo i tafua muripola. Wa whaeloa e lo ia le tū tangi ma le tū na whaasanga i ai mori anga, ua maari dia sui olo a fia toe whaasolo muri itua, ina ua maua se marianga, i le wha moe moe, ia maua le whialo whaninga ma tausia le file mua le tu malo. Le aso luas fulfa o ke topa e toe vala waire nei tangi, mo le sanga wha mautu a tiri o le taunu unga ua maari dia iai, pe a mai ona wha asara lau wha lau i tele lea marianga. O le tangi e le fionga pe stava i fau te vanga ena, whaasanga i le sui na manu malo i le na fō whaasale le anga lima, le minstala ngolanga o mtanga luenga le pāle mia ma le kāpeneta, le fionga vui i inga sione i inga, o whapena fui ona iaile au ta singa ala i se marienga i toe ave i tua. O whaasara lau fui whala o i tere lea taunu unga ma le wha moe moe, e toe vala au le nei mata upu le wha msinonga i lea songa fua a sau, e wha mautu a tidi ai le wha solo muri o le tangi, a le fionga pe stava i fau te vanga ena. O mori anga fo ia le sui fai pule o wha sale le angarima wha sanga i le tutangi, o wha pena o na ave i tua, mai wha pena fo i mori anga le sui fai pule o ainga i le tai.
O le tangi le isi sui tau vā le vaenga e pui pui ia te tau tangata, na se eire no fō le tū malo palota o safa tatasi, le fionga le a ana Ronnie Porsini, o lo o wha au e peo na mōri ai le sui whaipule na mānu malo, le tamai tai minstau puna oa wha le natura masio sio manga, le fionga ia seve te i fui mono. O le tasi leo mata upu e tolu i eitangi o wha tūlanga, mō le vai aso le nei. E whātangi e sui sa tau wā mō le vaenga e pui pui ai a tau tangata, tolu tangi le whauru e sui whaipule mānu malo le whātua tua, i le atua sa mō o tasi, ma le tangi e tasi le whauru e le sui sa tau wā whātuto tasi. O le vai aso fau isi tangi o whātulanga e sui sui ai, whapea le vai aso muri muri o ke topa se ia o, i le vai aso mō mua o le masina fau o Novema. O se vaa o fau sanga o vaa telefolau o tangata maori o New Zealand, e le aini masini wha ono po nei e wha tonu tonu ai. Ai wha tonu tonu lo nā la vaa i motu mātunu e malanga i eire wha o ngā o whetū, le masina o le matangi, o ngā ruma pēa o le sami wha pēa manu lele o ngā tei whale. O wha moe moe a whele fio anga o poutasi i whale a lili, i le o ngā tonu o le nei vaa yaso. O lo wha tau teia mai le vaa tele ni tangata fōlau se to valu. I le au tū i a wha o ngā le si o manga o le nātura e tāpa sāba i eilo nā la vaa, e a vea o se suenga po o se test mo i lātou, ina i a wha mautu wai o lātou to mai wha tangata fōlau po navigators. O se wha tele fōlau mai le ai o te kura waka i Tauranga, ma o le aso lua sulima o se tema, na tu ua ai New Zealand. O i ele wha moe moe tau nu i ngā te whale o poutasi, i le tai au le aso lulu le nei, ai o le vaa fōlau o Samoa le ngā walofo le a ngai, e wha wheloa i ma wha wheo ane i uta lea vaa tele fōlau mai New Zealand. O iei le wha moe moe tāsi le vaa yaso le a iei lo tātu o tunu le kāpeteni, ma le au vaa o lea vaa tele fōlau mai New Zealand, ai o le pelestene o le ainga fōlau o Samoa le fionga tuatanga loa Joe Annandale, o le a tali mālo le to ai tau nuu, o lea vaa fōlau. O wha moe moe a sia le au vaa nisi o mātaanga i lo tātu o tunu, wha pele a onga le a musao sa vavau, a o le itoe tu ua le atunu uma wha a wau le fōlaunga, i le atunu utua o yo tonga. O wha iloi le pepa o wha mtalanga o le tā ua o mafutanga wha penei le ainga fōlau o Samoa, ma lea au vaa, e whetū wha i aisi le fia mato mai le wha o ngaino a wala, mai ana mua na fōlau wai le vasa loa loa tangata o le Pasifika. E ui ele o wha o ngaina le vaa fōlau mai New Zealand ni masini wha o na po nei, e wha tonu tonu wailo nā la waa, ai olo iei le tāpa sā maisi mea whi ngā luenga uma, mō le saunga le mū ina ia ausia mana onga o tū la whono wha wau malo, mō waa e whewa ai pē malanga i lunga o le sami. Olo tani malo le tātou moto sa vai i le vāia sunei, i le wha aili e le fita le lau i le ele le malo New Zealand, e pēo na Samoa mua whi aile a fio anga o a sau, ma le e ka le sia me to tisi ngā tei vai le asolua le nei vā yaso. O le asolulu wa awhi ai le kolisi o tua sivi, ai o le fiafi le itu lai lima, o le lato whaafie fianga i le hall, a le ka le sia whaaputonga kerisano Samoa, i le fio anga o Sapapali. O le stofi le nei vā yaso le whaafie fianga muri muri a lea wha ai li pū, e whaia lea le maketi sa le rolonga, o na taliu mai ai lea i le motua uponu masauni e toe malangatu i New Zealand, i le whaai unga o le nei vā yaso. O le mōni mau mai no fuanga na whaafia fia mō mua i le whaai le fita le nei New Zealand sa vai. Se fia fianga i le to tele o toe whaafonga masila sila, i ni whaafia fianga se whaai li pū, a wā o te le tausanga o le to i ni whaai li whaapea i sa vai. Le tātou motu na tele a fio anga i tausanga o mawai, sa iai a lātou whaai li pū lea sa whaafia fia matau wā, i aso e whaamina tuai le tūto tasi o Samoa. O mautūta penanga o le tāmusanga lo na iwa le laka pipa i le kalaputa alo le malisi, mo le nei tausanga le e wha ngā solo le whae ungo le vāia so nei, i le asfarai le ma le asto nai. Ai o le tāmusanga le nei o le atau sinio ai ma au masi, mai au Australia le state o New South Wales, o le au mai fiti ma le au mai New Zealand. O le tausanga le nei tāmusanga le amana tuai se tasi o tina o le atunu, wa whai i langi le fōlaunga, ai sa loto lo toi le tā longa le nei e le ngata o stangata ta alo, ai o to tonu fo i le whaangai o ia o le tāmusanga, o ia lea le fionga se umalu Shelley Burridge, o se tina sanga lue foi, i le sosa iete o le ngase ngase o le kanesa.
O le tāmi usanga fo le nei e peo na whairo ai le kalapu ta alo le malisi. O se tasi o maa turi manu. I le kālena o tā longa le kalapu I tau sanga te tasi. O le a whaasara lau e le whale televisia le TV tolu le tāmi sanga. O au whiwhiloi po o mixa ali, ma tamai tai whapea au ali ma au tamai tai. O le a tau